Де дика ду вара. Вай тахана стрим нохчийн маттахь ю, ша вега марш вогӀийла, вайна 17 сахьт 3 минот яьлла, Берлинера хенца, Джохаралара хенца, 18 сахьт 3 минот яьлла. Тахана вайн 9-гӀа июнь 2024-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал YouTube тӀехь Реалити и TikTok тӀехь канал Аслан Арцуев. Марша а, могуша а догӀийла шуна. Сан хьоме турпал нохчийн къам, могуший, маьрший догӀийла шу. И так, де. И так, де. ДӀадуьйлуш я вай, шадерш Делера салам-маршалла, Крис марш вогӀийла. ДӀадуьйлуш я Украинехь долу хьал довзийтар ду вай шуна. Украинехь, украинаш йоьхьеш йолу пес муьжгаше, цхьа жимал цунах информаци хуьлуьйтур ю вай. Дела реза хуьлда, Крис, массо а вогӀийла. Могуший, маьрший. Тхан Германи-м чӀогӀа дуьхьал яьлла шуна оцу Россияна. Аша бохург-м ду, Германи доттагӀа ю Россия, хӀун яа динарг ю, вала. Со соца яц ваьккхина, хӀокху немцаша дац, иштта хӀорш дуьхьал, хӀорш дуьхьал бойли. Лаца тӀам бац кхунна, цхьана а сега дуй. Кхара лоцучу хенахь кхара муха лоцу хаьий шуна, хӀокху немцоша? Вечча, ваьлча, хьо бердах вахча, сийна сигала хьалавахча, меттиг боцуш лоцу кхара. Неотвратимость наказания олуш йолу и принцип яц, Делан дуьхьа ма чӀогӀа болх бо кхеран. ЧӀогӀа тамашийна, цхьа шайн тайпана нах бу хӀара немцой дац. Ну, хӀорш дуьхьал бойли, всё. Пиши пропало, де. Так, давайте цкъа Украинехь долу хьал довзийта ас шуна. 1270 муьжги вийний, лазийний ву дӀаяханчу суткехь. 26 танк, 26 боевой бронированный машен юхийна. 60 артиллерийский система юхийна. Уже артиллерийский система 13593. 13593. Представляете, 13 с половиной тысячи артиллерийский системаш юхийна-кх церан. Ну, хӀара цифраш нийса делахь, цхьа жимма кхара мела цӀий деш санна хета суна, хӀунда аьлча. Ну, всё равно яккхий цифра, представить, да, 7000, 8000 герга танк юхийна, 7869. 8000 герга танк юхийна. Али, лай ма воккха тӀом бой. Так, дальше. Шиъ РСЗО. Шиъ антиаиркрафт. 57 БПЛА. 68 автомобильный техник цистерни и пхиъ спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, дац. Да, да, у русских гӀаьскхашниг ду и дерг. ГӀаьскхашкахь дерг ду дера. Так, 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 так. Шамсад, ша вега, Делера салам-маршалла, марша догӀийла шу, вежарий, йижарий. Героям слава, Чернёв, героям слава. Так, хӀорш, короче, хӀорш шайн мах беш, чубойла, тахана хала хан ю вай цӀа ерг. ТӀаккха кхана шайн доьзалш кхаба беза хӀорш, кхин доьзалш кхаба доьналла долуш нах бац, цундела комментарий язйина кхара кхаба деза, тӀаккха вай правозащитникаш ду, вай массарех къахета деза вайна. Ша верг вац корматалла йолуш, ша верг доьналла долуш вац, ша верг къонахалла йолуш вац, лень йоцуш а вац, ша верг цхьацца лентяйш ма хуьлу, просто так. Цундела кхаьга ахча даккха деза, кхеран доьзалш бу, кхаьрга къа ца хета, кхеран берашка къахета деза вайна. Цундела кхаьга жима ахча доккхуьйтур ду вай тахана. Так, дуьйна. Таханлера вай стрим юха Турци юьйцур ю боху. Турци юьйцур ю, сайна ма лиънехьа, йийца сайна еза ма хеттанехь. Но тахана вай Турци юьйцур яц, Турци вай дика йийцина, кхин а дальше юьйцур ю шуна. Шек дӀа ма довла шу, вай Турци йовзийтар ю шуна, вай нохчашна зе мел деш верг, вайна кетарехь, вайна гарехь. Бохург ду шуна иза, вай дӀайовзийтар ю ситуаци, хӀунда аьлча хӀара вай канал ду, кху тӀехь вай мнение ю олуш ерг дац. Цундела вай мнение вайга ца алийта кху дуьнен чохь цхьа да вац, къоман зе деш, къоман гӀу болх беш берш вай буьйцур бу. Тахана вай буьйцам берш муьжгий бу. Тахана вай даиман буьйцуш берш муьжгий бу, тӀаккха церан доттагӀий, церан «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты» олуш цхьа хӀума ду-кх. Туркошийн доттагӀий, гӀаьскхий буьйцур бу вай тахана, муьжгий буьйцур бу. И Цара лелош дерг ирча хӀума ду. «Русский терроризм в Европе под маской исламизма» аьлла тахана йолу вай цӀе тиллина ас, вай таханлера стриман. Цундела тахана хӀара тема обсудить йийр ю-кх вай. И Турци хьехаяр, тӀаккха юха хӀинца русский терроризм в Европе йийцар, реакци гуш ю суна церан. ЧӀогӀа реза бац, дац, хӀара вай хьехадеш, хӀара вай дуьйцуш, цундела тахана кхин а чӀогӀа активный хир бу аша. Но иза дика ду, хӀунда аьлча вай деш дерг цара замечать ца дахьарий, царна цхьанна а агӀо и новкъа дацахьарий, тӀаккха вай лелош дерг эрна хир дара. Вай лелош дерг эрна хила йиш яц, дац, иштта ду. Всегда радуюсь, когда у русских проблемы, Дала хӀаллакбойла уьш, цаьрца шу кадыровцаш. Крис, нийса боху ахь кадыровцаш алар. Ну, и кадыровцаш, и вайна хьагуш болу, и вай гӀалат хӀун ду хаьий шуна? Вайна кадыровцаш бен бац моттар ду гӀазкхашца. ФСБ, ГРУ ю шуна, военный бу шуна. Уггара а боьха цӀий Ӏийнинарш и военный, гӀазкхашна тӀе болх беш болу вайна юкъера нохчий бу шуна, военныйнаш. Царел къезий, царел боьхий каравийр воцуш, дац, хотя иштта конкуренташ бу уьш, дац, къийсалуш, ноздря в ноздрю белаш. Цундела вай нийса цхьа, и Кадыров аьлча, нийса тоъал кхачам болуш ца хуьлу вай олуш дерг. Цундела вай царна кхин цӀе тилла еза. ХӀинца Дудаевс клопообразный олура царех. Мези, хинжи, вши клопообразные, семейство клопообразных олура цаьрга. И трогать а ца лаьа хьуна иза, а трогать йина, и раздавить йича цунах хьожа оьху. Клоп ю, и цунах хьожа йолу дац. Цундела иштта не трожь, вонять не будет бохуш санна беш бу. Уьш цундела главное, вай Кадыровар бу вайн моьттучу хенахь, и шуна ца хаьа ца боху шуна ас, просто позиция вай разобраться дан юха-юха олу ас. Вай Кадыровар, просто Кадыровар бу аьлча, тӀаккха Кадырован луьйш мел верг вайца хуьлуш хуьлу. И ю цара трюк. ХӀинца Кадыров дӀаваккха гӀерташ, Кадыровигара Ӏедал къуьйсуш военный бу. Цхьацца результат йина цара уже, да. Ну, цара хӀуъа олу, дена дуьйцу зударшан, наношан, шадерг чу хьийжадо. Ма-дарра, дац? ГӀовшан, церан мотт бу иза, гӀаскхаша буьйцу церан мотт цаьрга иштта. ХӀинца гӀаскхий церан куратор вуй, церан хозяин. ХӀора агенти шен хуьлуша, шен тӀе вазаг хуьлу. Цуьнца гӀовшах а кхетий, цуьнгара информаци хьа а оьций, дӀавоьду. Ткъа гӀаскхичо, иза, муха эр дара, психологический трюк ю иза. Дена, нанна чу хьажадо хьуна, тӀаккха и ахь ловий, значит, хьо бохург деш хьан вогӀуш ву. У, со кхехка воллой, со нохчи ву, ас сайга къамел дойтур дац. ТӀаккха хьо расходе вогӀийта, я хьоьга ахча ца доккхийта, я хьо чу вулла, я хьо вуе, я кхидерг до, важа дерг до. Цундела и церан мотт бу иштта бийцар, боьха мел дерг вовшенга дийцар. Это для них не проблема. ТӀаккха охьаховший Кадыровн луьй, хӀинца Тумсо Абдурахманов бохуш ву цхьа гӀаьскхи агент. Иза луьй охьахой Кадыровн луьй, цуьнан охранник велла-кх иза, цхьа вара-кх цигахь цхьа рыжий волуш, цхьа накъост. Иза велла, и велча а даже, цуьнан кӀантана, Кадыровн, цуьнан охранникна, иза Кадыровна мега. Понимаете? Цхьаъш бу, да, цхьаъш бу. Просто их задача, Ӏедал къуьйсуш бу уьш. Нас они в расчёт не ставят. Вай вопрос уже решённый ду боху цара. Что всё, вай уже къара а дина, Ӏийгӏа а дина, ле а дина, и хӀинца хӀорш охьаховшийна, хӀорш дальше бегӀар бу. Цундела нийса дерг уьш шавега клопообразно хуьлийла уьш, я подхалопно хуьлийла уьш. ГӀаьскхи халопаш бу, хӀорш царна кӀелахь лелаш берш бу, цара бохург деш лелаш берш бу. Цундела и цхьа Кадырове аьлча, долуш дац иза. Аттам ду иза, иштта вайн чу диллина ду шуна иза. Специально вай, и Кадыров, Кадыров, и хӀунда сен вуьйцуш вара иштта чӀогӀа? А? Шавега а, гӀаьскхашца вега Кадыровец ву аьлла. А одновременно ФСБ, ГРУ йиста яьккхина. Хотя Кадыров ву ФСБ. Ну, ФСБ Кадыров именно непосредственно Путине агент ву, церан лай ву, лай ву иза, добровольный слуга. Добровольно хуьлуш пожизненно юхавала йиш йоцуш слугаш бу уьш. Царна юкъе бахьана. Царна юкъе бахьана. ТӀаккха жуьгтий цхьа кица ду-кх. Ас хӀинца чу де гина сурт, ас чукхоьссина, ас разделе сообщества ду-кх хӀинца чохь. Хьо эцалуш валахь, хьо эццехьа, хьо вуххар, вуххар, хьо эцалуш валахьа, хьо эца веллехьа, хьо вуххар ву хьуна аьлла. Оьцуш верг вуй, иза обязательно вохка оьцу. Шена дӀа а виллина, шен герой вина, ги а ваьллина, лело оьцуш вац шуна, вохка оьцуш ву шуна. ТӀаккха нохчий шен къоман дуьхьал вохка оьцуш ву шуна иза. Цундела иштта де дийцина бехк ма билла, но мы должны дать объяснить, система яц муха хуьлу. Цундела иштта ду шуна. Так. Аслан, салам, так, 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 слава Украине, героям слава, ва алейкум салам, маршалла хуьйла, шаьрга марша войла. Ва алейкум ассалам, марша войла. Так, хорошо, про турецкийнаш хӀинца чу буьйлалур бу шуна. Про турецкийнаш, да, гӀазкхий бицбеш, гӀазкхашна бох белларш бицбеш, да, чу идар бу шуна хӀинца. Тхо чӀогӀа бусалба ма ду бохуш, да, цхьа тӀелаш шай бусалба, оха шуьга хӀума ца боху, тхо шу латта ца доьху, шуьгара цхьа хӀума ца доьху. Тхуна гӀо оьшучу хенахь шу ца хилла, цундела шаьш долчу Ӏа тӀелаш, да, турецкий интерес тхуна ма йийцалаш. Шуна лаьий хаьа суна хӀинца ас Турци тахана юьйцийла, тахана вай Русня юьйцур ю, Русня кху Европехь ягӀечул теракт юьйцур ю вай, да. Так что под маской исламизма вай кегийчарна массарна довзийта и дуьйцур ду вай. Иштта хӀума ду шуна. Так, хорошо, бу шай, да, отработка йогӀуш. Правильно. Ва алейкум салам, Якъуб, марша войла. Тебе дорога к Дудаеву, бохуш а бу кхерамаш туьйсуш. Суна хаьа, ва, хаьа суна, ва, шу дукха шу ма дагӀарш, хаьа суна. Шу суна кечдеш дерг а, и суна дукха дика хаьа. Сан ма гатдайш, да, ас гатдеш ду шу, аш шу ма гатдайш. Шадерг дика хир ду шуна, да. Так, хӀара антисемит, хӀара цхьа болгар кун, хӀун динарг бохуш, ас забанить во. Антисемитизм на этом канале запрещён, дац. Так. Ну, типа того, типа того, да. Смотрите, давайте, вай таханлера стрим юьйцу, русский терроризм в Европе под маской исламизма. Хьовсийша, нохчий. ХӀорш хӀун деш бу? Кхара ас дийцина, вай шу массарна иштта хууш дора, ас и ца дийцча, ну, вай дийцина под запись, йолуш ю-кх вайга и запись, что кху Европехь теракташ йолийр ю цара, потому что кхечу них не бывает, церан ша йолу козырь, царна тӀом бан а ца хаьа, царна цӀенош дан а ца хаьа, царна цхьа хӀума кху дуьнен чохь производить ян а ца хаьа, компьютер ян а ца хаьа, машен ян а ца хаьа, царна хуург саг верий, саг эккхийтарий, и сагана тӀе аьшпаш боьттина, и харцо кхолларий, и саг дӀонгазаваккхий, вот и специалисташ бу уьш. Они убийцы душ и тел. Они специалисты по убийству душ и тел. У них нету ни души, ни тела. ТӀаккха и просто и зафиксировать дан деза вай. И вайна хууш дара, цундела хӀара теракташ еш болуш болу вай дийцина иза, хӀинца дӀайолалуш ю хӀара движение, дац. Францехь нохчий кӀант лаьцна, кечвеш, кечлуш вара аьлла. Францин спецслужбаш ца тийша со, дац. Францин спецслужбаша дуккха сомнительный операцеш юкъахь участвовать дина. Францин спецслужбаш уьш яла, Францин политикаш уьш бала, Францин спецслужбаш йоцуш. Иза хуьлу дац, Францин политикаш уьш бала. И царна ца хууш хуьлийла дац. Амма дуккха подозрительный хӀумаш юкъахь Франци нисъелла. Дуккха подозрительный хӀумаш юкъахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Францин шийна еш атака ю. Хьо сотнику олуш цхьа хӀума ду-кх, если вы будете заигрывать, вы, чем вы получите холеру. Не играйте, холерный палочка хир ю шуна, и однозначно хила дезаш ду и цу хӀуманца лойш. Цундела Франци, ну, и лелийна, Франци дукха ю, Африкехь тӀемаш бина, шен колонияш йолуш ю иза. ТӀаккха оьгӀаз бахана дуккха а пачхьалкхаш, дуккха а къаьмнаш ду Францин. ХӀинца а шен влияние йолуш, шен ницкъ болуш Ӏаш ю Франци. И Африкехь, масала. ТӀаккха хӀинца юьйлале еш Олимпиада ю, тӀаккха футбол ю, тӀаккха ю Франци, Германи на 180 градусов шайн позици хийцина. Иццалца, хӀинца-м и дуьйцур дац, ал дика ладогӀалаш. Ас тогӀар цкъа яздина цхьа текст дагайогӀучун дагайогӀа мега иза, что окху Европануй, Германинуй, Францинуй, Россией царний болийна бу и Третий мировой, кхозлагӀа дуьненан юкъара ткъам аьлла, ас дийцина цхьа, яздина цхьа текст яра-кх сан йоккха. Аца тӀаьхьа окхара долийна ду иза. Окхара долийна ду, вай олура, хӀорш ша болу кафирш цхьаъш бу, хӀорш ша берш а, хӀорш заодно бу, туда-сюда олуш. Ша берш бацара. Кхеран хьалха бойла шайна веза-везарг, шайна веза-везачу метте дӀа а хӀоттавеш, хила бу. Но хӀинца акхара дац боху иза. Шаьш дац боху, Путиница а дац боху, Россица а дац шаьш боху, Меркель ву боху. Мила вара и, Саркози вара и цу хенахь хилларг, 14-й года. Шара Украине и тӀом болабеллачу хенахь цига хилларг Саркози вара ма чух со. Путиница вовшах а кхеташ, Минский соглашенеш куьг тӀедеш лелларг Саркози вара. Цара и Крым Украина хьайоккхуша барт бина гӀаьскхашца. Представить дай иш? Германиной, Франциной уггар чӀогӀа ши пачхьалкх ю, цхьаъ царех право вето йолуш Ӏаш ю ООН. ТӀаккха Россия ю право вето, Китай ю, тӀаккха Англи, Америка ю йуьшшег, кхааннан дуьхьал. Пхиъ ю уьш, право вето йолуш. Царна дуьхьал. Ахь шайн луъург хьа а деш, дӀабаха йиш яра кхеран дац, саца а деш. ТӀаккха юха цара хӀун до? Минский соглашенеш язйой, полностью Украина сдавать йо-кх. И благодаря Америке, благодаря Англии, благодаря, в первую очередь, украинскому народу, украинским патриотам, народам бакъдерг дийцича, там чӀогӀа разношёрстная Украина. В итоге получилось то, что стояли шадерг. ТӀаккха хӀинца хӀун боху, Меркель хӀун боху, Саркозис хӀун боху? Цара боху, ша хан выиграть ян гӀерташ дара, шаьш Путиница заодно дацара Украина уничтожить еш. Шаьш просто хан выиграть ян гӀерташ дара, Европа, Запада, Украина чӀагӀъялийта. ХӀинца хӀун а дуьйцур ду, потому что гӀаьскхашна тӀехь процесс хир йолуш ю. Хьал Гитлерна тӀехь хилла, нацисташна тӀехь, национал-социалисташна тӀехь хилла йолу процесс юй, 45-й года, 46-й года. И процесс хир йолуш ю гӀаьскхашна тӀехь, но и запомнить делаш, просто зафиксировать до вай и хӀума. И процесс хир йолуш ю шуна. Меркель, Саркозиси и олийла дац, шаьш ойла елаш, олийла дац, президенто я канцлеро, уггар лакхара саго куьг таӀадина, чӀогӀа официально хӀума ма ду иза, Минский договоренность до, шен дош ца лардо бохург, со ямарт ву бохург хӀума ма хуьлу иза цигахь. Иза цхьана президенто олийла дац, я канцлеро олийла дац иза. Экстренный, из ряда вон выходящая ситуация яц, и олийла дац. А цара хӀун боху, тхо хан кечъеш, хан йоккхуш, выигрывали время, чтобы Украина Запада кийча ма кхийта. А Путин хӀун боху, и муха хуьлу боху, тхоьца договор дан а деш, тхоьца шадерг деш, тхоьца Меркели, Саркози ма ду охьахиъна, тхо типа аьшпаш буьйцуш бу. Со вац аьшпаш буьйцуш боху, тӀе печать тода меттиг боцуш аьшпаш вуьзна волу Путино. Уьш бу аьшпаш буьйцуш берш боху. Кхетий шу, потому что цуьнан олийла дац, тхо цхьана бертахь дара. Кхетий шу, аьлча йишар ма бац, къайлах беш ма бу и барт. Плюс Путинан выигрыш яц. Но Путинан выигрыш хӀун ю? Шайн дош ца лардо немцаший, французаший алар ду. Уьш ямарт бу, цхьана хӀуманна тӀе куьг таӀадина, ямартло тешнабехк кечъеш бара боху. А на самом деле сомнение ю иза, суна суди ма лолаш, сан просто сомнение ю шуна иза. Суна хетарехьа, Меркели, Саркози цхьаьна Путиница барт а бина, хӀара Европа от Лиссабона до Владивостока тирания яц против демократии, империя дӀахӀоттийна. Португальский, испанский, немецкий, французский аристократия Ӏедале а догӀуш, конечно, русня, и шаберш охьахевшина, и тӀаккха Западига, Америкига аша баха хӀун боху, тхо ду кхинца кхузахь. Ницкъ а бу тхойгахь, ахча а ду, технологеш ю, герш ду, чухьаккха мел еза бичеш ю. ТӀам тӀе, тӀом бан чухьаккха. 100 тысяч рублей дӀаделла шайн да, нана, 200 рублей дӀаделла шайн да, нана, духкар долуша. И Россия юьзан бичеш ю шайн боху. И дара кхуза тӀекхочуш долу сурт. Цундела хӀинца массара отказаться дина. Видишь, полностью отказаться дина. Полностью. Всё. Это моё мнение. На всякий случай, юха олу ас. ТӀаккха ситуация муха йоьрзуш ю? Путина теракташ бен Россия КГБ хууш яц, и теракташ ян езаш ю. Это просто по сценарию, это последний козырь. ХӀинццалц цара вай гойтура, шаьш юра цара, ну, вай куьйга волу. Ӏама а беш, вербовать беш, шадерг дора цара. Ну, в итоге и теракташ еш берш, йойтуш берш гӀазкхий бара. ХӀинца кхузахь Европехь теракташ ян гӀерташ бу. ХӀинца нохчий лаьцна кийчам беш вара аьлла. И кӀант вообще бехке ца хила мегаш ву. Во-первых, ас ма-аллара, французский спецслужбаша со до конца тийсаш вац. Во-вторых, акхара хӀун до? Жима саг хьалоций, YouTube чохь, интернет чохь, Telegram чохь, миччанахь хьалоций, они видят, гӀарчӀал шен цхьа характер, шен цхьа взгляд йолуш, цхьа яхь йолуш кӀант хьалоций цара. Ну, и хилар ца тоьа. Хьекъал хила ца деза цуьнгахь до конца. Ну, молодой у него, в принципе, кӀезиг хуьлу цаьргахь хьекъал дац, опыт, образование яц. Это не хватает немножко. Но ещё есть момент легко внушаемый. Внушать ца дайта йиш йолуш хила везаш ву иза. А иштта хуьлу вай молодёжь, дац? Хаза деш, особенно вай баккхийчара, вай семья чохь нохчи иштта воспитать во. Хьоьга воккхачо цхьаъ бохий, бохург де. Хьуна ма ца боху воккхачо. Воккхачо аьллехь, милла валахь, тӀехволуш воккха саг валахь, и дӀадаьлла шуна нохчий. ХӀинца тӀехваьлла воккха саг дӀавуьйцуш верг вуй, цунах ма теша аьлла дийш ду шуна вай берашка. К сожалению, суна чӀогӀа ца лаьа, матёрый, матёрый, шайн потомственный, да, мотт бечу психологаш болуш, провокаторш бу шуна вайн юкъахь. Нохчий мотт буьйцуш, наверное, нохчий дуй, цацберш. ТӀаккха оцу кӀанта иштта къамел дина хила мега, а и дийр дарий, наказать ян еза, кафирш яй еза, хӀара дан деза, важа дан деза бохуш къамелаш йина. Это может быть, я так полагаю. Оцу хӀуманах вай лардала деза шу, нохчий. Потом вы не докажете, что шу санна ваххабисташ даций, шу террористаш даций, исламисташ даций. Вы это не докажете. Уже система юкъе кхаьчча. Понимаете? Багола уже дӀааьлча, да, кафирш яй еза, я бомба оьккхуьйтур ю ас, я Делан шен дуьхьа дӀадуькъур ду ас, бо хьанна хӀун декъавалла ца хаьа суна. Ну, но. Собар дилаш, хӀара цхьаъ укхуза дац, ша эр кхоссакхучур бош. Цхьа кхаъ ву, собар дилаш, ваша, дуккха хила кхусарш. Тергал ца беш, Ӏад бича ца агӀор шайна, бант ву дац. А хӀинца гӀаьскхи лаьцна, гӀаьскхи ца лаьцна, дика ладогӀалаш, хьовсаш, цара хӀун до. Украине цу лаьцнарг. Восток Украинера ву бохуш киват до. И вай а даларе цхьана агӀо Хосюртара вора олуш валаре, ба а вара вай дац. Восток Украины оле, украинцаша вайн цӀанбала ма буьйлабелли, оккупированная территория, тхох бац уьш а. Гражданинаш Украины уьш. Ну, вай а кадыровцаш оле цӀанло, вай тӀа иштта украинцаша а цӀанло хир бу-кх, церан бехк бац. ХӀунда аьлча боккха ма бу цара охьабуьллуш берг, доккха гӀуллакх а ду цара деш дерг дин дуьненна. Короче говоря, Украине цу лаьцна. Иза боккъала а эккхийта гӀерташ хиллачух тера ду, Украине дӀагӀуш долу аэропортера кемано гӀуш йолу грузана цхьа тешнабехк бан гӀиртинчух тера ду-кх иза. Цхьа хилла. ТӀаккха нохчий по подозрению лаьцна, а важа уже цхьа деш больше алсам деш лаьцна. ТӀаккха мила ву хьовсал задействовать веш верг Франция? Хьалийцинарш муьлш ву? Первый наг украинец ву, ну, Европа, ну, орца а даьккхина гӀо деш бу украинцаш. Иза чисто КГБ, ФСБ метод ю иза. Хьан ша долу, хьан святой хӀума дуй, ахь деш долу дика хӀума дуй, цунах хьан чам балийта. Хьуна цунах ими берт ца хилийта. Хьуна цунах хьан там ца хилийта, самукъа ца далийта хьан цунах. Иштта цхьа беха доккхий цара, цхьа зло, грязь ю-кх иза, дац, кху дуьнен чохь хила йиш йоцу йоккха зло, грязь ю-кх и КГБ, ФСБ и церан йолу. ТӀаккха Украиница вогӀийта, тӀаккха тхо кхуза украинцаш тӀелуьйчу хӀинца кху Европехь, ша верг ала йиш ма яц, ну, дукхах болу, хьабаьхкина болу и украинцаш, уьш гӀаскхашца уьйр ю. Дог лаш бу-кх уьш гӀаскхашца, мы же не знаем, кто виноват там. Ну а что, а чё Запад лучше? Ведь Путин же хотел как лучше. Вот, бред шай, чисто фашистский, русский бред бу. ДугӀу бу просто кхуза. Ша берш шайн тӀом бан дӀахьажо безара, уьш цхьа жима хам хаийта царна, да? Пропутинский, прорусский лелаш болу кхуза. Ну, в итоге получается, украинец ву, российский паспорт долуш. ТӀаккха потенциально ичкериец ву, любой нохчи ичкериец ма вуй, вай государство цӀе Ичкери ю, Нохчий республика Ичкери. ТӀаккха иза россиянин санна пристёгиваться деш ду вай. ТӀаккха, в итоге гӀаскхий хӀума деш бац, Европехь украинчий, нохчий теракташ еш берш хир бу. Я хир бу, сводки тӀехь, новостной сводки тӀехь базеш берш хир бу. А русские как бы ни при чём. Иштта кечйина бу аьлла хета суна кхузахь Европехь. И украинцаш а бу, Востокера, бывший, и нохчий. Нохчий бу бохуш. Украинцашна дан хӀума дац вай. Ну, кхана гӀаскхий матталахь юьйцур ю вай, кхин отдельно видеош язйир ю вай гӀаскхий матталахь, хӀунда аьлча йовзийта еза и украинцашна и ситуация. Но вайн главный берш вай нохчий юкъа ца хьакхабар ду. Не потому, что кхаьрах вайн кӀезиг къа хета, ца хета, окхара вай тӀелаьцна, кхана хӀинца гӀо оьшу вайгара. Нохчий, хӀинца аш шаьш гойтий Европехь. Цхьа а эхь дац шуна, хӀара декъаза къамелаш, хӀара дешёвый къамелаш дац, анонимаш бу шуна хӀара къамелаш еш берш дац, хьо хӀунехь кафиршца вуй, хьо иштта вуй, уьш хӀумма а яц шуна и къамелаш деш берш. Уьш хӀунда хьари, цара шайн къоман сагатдер дара шуна. ГӀаскхашна тахана, гӀаскхашна выгодно долуш хенахь еш ю кхара теракташ. ГӀаскхашна выгодно доцучу хенахь ца йо кхара теракташ. Ваша гӀаскхашна лууш хенахь нахана тӀехӀиттуьйтуш. А уйгуршна Китайхь болу царна тӀе ца хӀуьттуш. ХӀунда ца хӀуьтту? Потому что и гӀаскхий пропаганда кхаьрна чу ца дуьллу. Цундела хӀинца хӀара иштта зама ю шуна, даже можно цхьа уникальная возможность ю шуна нохчий. Шаьш проявить дан. Шаьш гӀарчӀ аьлла дӀагайта кхузахь. Шаьш кху къома, кху къаьмнашна кхузахь Ӏаш долу Бельги хуьлийла иза, Франци хуьлийла иза, Австри хуьлийла иза, муьлхха а яц шуна. Аша дош олий, валлахӀи, и шадерг а карийр ма ду шуна. Вай къоман карийр ма ду, шуна шайна а карийр ма ду. А кхара сий а дийр ма ду. А кхарна обязанный а ма ду вай. Иштта вай эзар шарашкахь, бӀе шарашкахь вай волу мостагӀа кхаьрна тӀе а веана, царех дойта хьадаьккха ма дуй вай кхуза. Вайн тӀех детташ цара, шу беженцы, шу дойта, шу хӀун яа динарг бохуш. ХӀинца кхуза хьа а баьккхина. Кхузахь, короче, вай цӀарах теракташ еш, вайн зен дан гӀерташ бу уьш. Цундела хӀора кӀант а, хӀора йоӀ а, чеченцы шайн йолу пачхьалкхан, за Францию, за Бельгию, за Германию. Тхо осуждаем любые формы терроризма. Любые. Это русский исламский терроризм ю шуна хӀинца юьйцуш ерг. Цхьа бусалба дац шуна цара лелош дерг. Молодёжь под видом ислама ӀийгӀа еш чукхосса гӀерташ. Оцу нохчий массаьрга кегийчаьрга аьлла ас, соьга хьовша-м ша верг хир вац. ДӀатухара аш шайна хезчара. Объяснять дара аш царна. Спокойно, аккуратно. Аккуратненько дуй, чтобы къехкар воцуш иза. Жимачунна шена шадерг хаа моьтту. Суна а моьттура сайн шадерг хаа, царна а моьтту шайн шадерг хаа. Цундела категорически, аккуратно, мерза, хаза дац, объяснить дан деза. Видишь шу? Объяснить дан деза. Вай использовать дан гӀерташ бу шуна уьш. Вай бех дан гӀерташ бу шуна. Вай жима саг хӀаллаквайта гӀерташ а бу уьш, вен а вийна, чуваллийтина. Юха динна вай къоман тӀе зе дина, вайн тӀе цӀе бех ян гӀерташ бу уьш. Кхийтий шу? Аравала веза, эхь ма хета, кхера ма кхера, цара цхьа эр дуй, эр дац шуна. Максимум цара олург окху чохь эр ду-кх. ХӀинца суна кхаьрда кху чохь ца дуьйцуш, со жуьгташ, Моссад дий, жуьгти вуй, ца дуьйцуш хӀума дац. Со хӀора дийнахь разный тайп-тайпана нах го суна. Соьга цкъа ас, хотту ас, иштта хӀун хета хьуна, иштта муха нийса олий сайн дагавалархьама хаьттича. Иштта хьо жуьгти ву олуш. А чохь яздеш дерг ву. Цхьаммо ша суна иштта хьан мнение юхахьох ца олу соьга. Кхетий шу? Ну, акхара дуьйцуш дерг кху чохь го, тӀаккха массара а дуьйцу иза олий хета иза. Да, яздеш шайн малуш болх беш нах бу хӀинца. Цара хӀуъа дийцарх плевать ду вайна. Кхетий шу, тем более вайна хаьа, и специально болх беш нах бу уьш, шайн ахча а луш, шайн кху чохь. Просто хьовсийша кху чу а довлий кхара, суна кху чохь яздеш дерш. ЛартӀахь болчу наха яздойла дац уьш. Суна гуш бац и нах, и суна дуьхьал кхийча бац сан жизнехь. Хьо иштта вуй, хьо жуьгти вуй, со жуьгти ву вац, любой сагана хаьа Котюртара. Котюртарчу нахана массарна хаьа со жуьгти вала вац а. Кхетий шу? Цундела и шадерг а кхеран сказкаш ду тергал ма де. ГӀарчӀаьлла дӀагайта нохчийн кӀентий, доьшуш берш а, спортсменаш а, дан ма дуй шу кхузахь, шу шайн государствона гӀо деш ду шуна, тем более шайн киснахь кхеран паспорташ далахь. Тхо цхьа абсолютно хӀунда вуьйш ву? ХӀунда оьккхуьйтуш ву? Вокзал футболе веанарг хӀунда оьккхуьйтуш ву? ХӀинца футбольный матч, соревнованеш хилча, и лела дан гӀерташ ма буй уьш? Дера ду кхузара Ӏедал хийцийта гӀерташ. Кхетий шу? Нах кхийра а бина, Ӏада а бина, хӀинца и АфД, нацисташ, фашисташ Ӏедале ца багӀахь, шадерш исламисташ дойур долуш ду, вай лоьлгӀийтар долуш ду, ала гӀерташ. Кхетий шу? Оьккхуьйтуш верг украинец хир ву шуна, хӀинца-м хьалаьцна иза, я гӀазкхи хир ву, гӀазкхи, скорее всего, минимум хир бу кхузахь. ГӀазкхи, Украинера гӀазкхи хир бу, чтобы украинец ву алийта. А юха шадерг тӀетоттуш верг нохчи хир ву, бусалба нах хир бу шуна. КӀелгӀарволе украинец, например, я гӀазкхи кӀелгӀарволе, тӀаккха нохчи бусалба нах, цара динийра эр ду иза. Кхуза Германия, Дортмунд, Боруссия, футбольный команда, немцашна, Германия Ӏачарна, массарна а йойуш ю кхин футбольный команда, Дортмунд, Боруссия бохуш. Дортмунд, Боруссия. Цара записки йиллинера, Исламское государство Ирака и Леванта, хӀунда ИГИЛ ю шаьш аьлла. Взрыв йина автобусан. Дела къинхетам, сага ла ца леш, лазвинийра футболист, полицейский, вен ца вийнийра сага. Записки йитинера гӀаскхичо. Челябинскера вара, кхузахь шен кхеран фамилия, русский немец ву ша бохуш, хьаеана цхьа буьйху хӀума яра. 100% Луганскехь цигахь цхьана тӀом бина а вара. 100%. Цаьрца связанный вара, цара Ӏамийна вара иза. Ну, акхара немцаша ца йира и верси проверить. Терроризм ю ца элира. Просто ахча даккха гӀерташ вара иза. Ахча даккха гӀерташ бара уьш цу тӀехь. Цхьа акцеш тӀехь, цхьа движение йина шаьш цхьа дийр ду аьлла. Кхетий шу? Записки йитинера аша, Рамштайнехь йолу американский база аьрда ца яккхахь, Сирехь хӀун а дина войскаш аьрда ца дахахь, шаьш теракташ йийр ю, къаьхьа де дийр ду шуна аьлла. Кхетий шу? Иштта хьа а лаьцна Ӏараб чу воьллинера, хьа а лаьцна кхаа дийнахь иракец чохь валлира, терроризм статья. Москва цӀенош лелхича хенахь, Москва, Рязань, Волгодонске, Рязань хьалийча хенахь, цӀенош по статье теракт аьлла диттинера, попытка подрыва дома, террористический акт аьлла. А юха шайн ФСБшникаш шолгӀачу дийнахь хьа ма лийцинехь, это был сахар, это учение, элира. Вы не поверите, кху Германехь деза. Хьалаьцна ду кхара шаьш лелхича яцара, бакъдерг дийцича, гӀаскхий бара лелхича берш. А кхара хьалаьцнарг иракец вара, записки яра йитина. ИГИЛ ю шаьш туда-сюда, оха къаьхьа де дийр ду, кафиры, мафиры. И в итоге получилось то, что чохь ваьллина кхаа дийнахь, чохь ваьллачу хенахь, кхийтира ваша и воций. Бехк боцуш чохь валлеш вуй шаьш стаг. А дело возбуждено по статье терроризм уже. И ара а олийти цара. Представь де, тӀаккха бусалба воций ма хиънехь, иракец воций ма хиънехь, гӀаскхи вуй ма хиънехь, хӀан-хӀа, терроризм яцара иза, Россица дов даккха йиш ма яций кхеран цу хенахь. Россия, хӀун а динарг, теракт яцара иза, просто ахча даккха гӀерташ, иштта цхьа йина цхьа буьйху хӀума яра иза аьлла. Цунна пожизненно йо моьтту со. Иза-м чу ваха. Дала мукъ лахь, кхин цкъа а цу чуьра ара а вер воцуш дац. Вот, короче, он приехал. Но сам факт, вот таким вот образом вай бехдо аьлла гӀерта цу кхара. Вай бехдан гӀерташ ву. Вай 100 раз сема хила деза. Вай бусалба нах ларбеш далахь, бусалба вай цӀе ларъеш далахь, вай нохчий цӀе ларъеш далахь, вай дӀацӀандала деза-кх царех. Кхетий шу? Массанхьа дӀаала деза. Хьажа, накъост, хьо зулам дан ара волуш ву, хьо буьйху хӀума ю, хьо гӀаскхашна тӀе болх беш буьйху хӀума ю, Хьо боьха хӀума яцахьарий, хьо боьха хӀума Ӏовдал вацахьарий, хьо боьха хӀума яцахьарий. Хьо кхуза веана, оццул Ӏаш болу хьайн нохчий, оккхал вай тӀемало баркх, кхузахь Европехь байара шуна вай тӀемалой. Турцехь байара шуна вай тӀемалой. ГӀаскхаш. Ни разу российский посольство нападение еш, уьш уничтожить ца бира шуна. Шу санна, ну, любительш бацара шуна, профессиональный воинаш бара шуна. Всю жизнь тӀемаш беш болу. Царна иштта проблема яцара шуна российский посольство любойнаг дӀахьакха. А хӀунда ца дора хаьий шуна? Шаьш тӀелаьцна волу меттиг йоха ца яа. Дуккха а хьабаьхкина бежанаш болу дела. Массо а агӀо, массарна а зе до дела шаьш. ТӀаккха шаьш тӀелаьцна, шаьш бежанаш санна тӀелаьцна хилча, договор шайн долу къонахий хилар дара иза. Кхийтий шу? Доккхус уже аца Турцехь нохчий бойуш, Турцино шен новкъа мел верг вуьйтара гӀаскхашка, а новкъа воцург шайн Ӏадуьйтара. Суна иштта го иза, иштта хилла санна хета суна иза. ТӀаьхьарий Докко элара, аша кхин мераш принять ца, йийр ю шуна мераш принять. Типа, посольство чу кхийтина шайн тӀигал йоьлхуьйтур ю шуна и котамаш. Элара, шайн нах бойу дела. Вайнаш бойуш ма барий цигахь, цхьана дийнахь кхоъ вийра. Маьждигера араваьлла, безоружный лаьтташ болу нахана тӀе а вахана, тӀе герш диттина. Проблема ма яц, безоружный ве. Буьйху, просто хьо буьйху хӀума хилчахьана, хьуна проблема яц. Ай буьйху хӀума ша гӀаскхий дукха ю, кечъеш дац, Ӏамеш. Цундела цара ца дора шуна иза. ТӀемалой буй, профессионально тӀом бан а хууш, ве а хууш, хӀуъа хьада а хууш болу нах буй, даа а деш, не просто болтуны, цӀе еш берш, кхузахь хӀинца цхьа кафир ве а вийна, хӀинца цхьа урс диттина, цхьа кафир вийна, ас со звезда вер ву бохуш хьал цхьа ущербно, психологически отсталый нах буй, цара деш деш, неумело да, укхаза профессионалаш бара шуна, кхара ца дора шуна иза. И хӀунда ду? Бусалба Ӏедалехь магийна дац иза. Хьо волу меттигахь ларъян езаш ю. Вайна окху наха дина цхьа гӀо болх бац. Байалхош кхаьрца тӀом баллал гӀо хӀума дац. Да, критика ян еза, дӀаала а деза, вай позици хаийта а еза, хоуьйтуш Ӏаш а ду вай кху метте. Валлахь, дукха, оха Германига ма олу вай, Францига ма олу, хьаьнга а ма олу, эр а ма ду, долуш дерг. Ну, хаа деза, враг фашистская русня, террористическая банда КГБ и ГРУ. Военная русня, дуьйна, и ФСБшная русня. Уьш бу врагиш. Кхин бан а бац. Кхин бан а бац. Смертельный враг боху и ву. А вайга конкурент ву, противник ву, там, кхин а ду, важа а ду. А на самом деле, враг и цхьаъ бен вац Россия. Цундела нохчий, доккха дегӀар ду-кх сан шуьга. Доккха дегӀар. И меттиг вай хӀинца, вай заявить дой, особенно кегийчу нахе боху шуна ас. Цхьа а ийзадала оьшуш дац шуна. ТӀаккха аша терроризм осуждаю аьлча, шу цӀера нах бац шуна цхьаммо дергат бан йиш йолуш. Потому что вы же терроризм осуждаете, аша ма ца боху русский, ас санна русский исламизм ю ма баха уьш ма дац аша. Вайн просто хаийта ас дӀадуьйцу шуьга. А так вы просто говорите, мы осуждаем терроризм, что это такое? Это свинство, это преступление, это незаконно. Никакая религия, никакие законы это не позволяют. Мегаш дац. ТӀаккха кхана гӀо оьшуш ваша бакъала а вайгара гӀо оьшуш бу шуна. ХӀинццалц 30 шарахь вайна гӀо диний кхара, вай лечить дина кхара, вай берашка деша а дешна кхара. ХӀинца кхана дӀа мах юхабала меттиг бу шуна вай. Возможность отплатить, помочь. Дац? Оха багӀам бегӀар аьлла, кхин меттиг а бу шуна. Ну, просто так ма аьлла багӀам бегӀар, шаьш гӀо а ца деш. ХӀинца кхана гӀо оьшу шуна. А шаьш гӀо динчул тӀаьхьа аьлла, валлахӀи, тхан ду даьлла шуьга багӀам бегӀар. Тхо дойуш хенахь, хӀара теракт яра шуна тхуна еш хилларш. Цу теракташ тӀера дуьйладелара шуна вай цӀахь дерг а. Оцу Масхадовна, оцу Дудаевна тӀера дӀадоладелла вайн теракташ еш бара шу, и вен гӀерташ. Дудаев вен гӀерташ, цунна юххе накъостий бойуш. Вай масийттаза хьал гӀалара арабовлучохь цкъа цхьа колонна оьккхича. Масийттаза Дудаевна покушение йира. Цул тӀаьхьа кхечарна юра покушениеш. Дийдий шу? Иштта и ситуация яра, и ситуация, гӀаскхашкара теракташ тӀера дӀа а йолайой, тӀаккха дестабилизация обстановки йо цара, да, шай-шай Ӏедал. Уже шадерг кечйина, у них это не в первый раз. Церан уже шайн кечйина нах бу, хӀара оцу меттиг Ӏедале вохура, эццаг дӀахӀотто, хӀара до, важа до, эццахь информаци чутуху, эццахь теракт йо. Короче, как по нотам. Пианино тӀехь ловш верг вац, шен ноташ хьала охьайоьхна. Иштта разыгрывать еш схема ю. Но цхьа хӀума ду. Кху цунах кхеран гӀуллакх хир дац, Дала мукъалахь. Потому что дуьхьал ницкъ чӀогӀа бу, Акхарна шадерг а и хууш ду, шайна хӀорш дан гӀерташ берш, кхара ден дерг. Да, один удар, второй удар, третий удар пропустить я мега. Тешнабехк ма бу хьуна беш берг, ямартло ма ю хьуна еш ерг. Хьуна ца хаьа, мичахь хир ду иза. Они могут взорвать атомную электростанцию, шаьш тӀекхачахь, и-м хала хир ду царна. Гидроэлектростанцию, хи дерг. Они цу чу дӀовш кхосса йиш ю церан, миллионы саг отравить беш, исламисташ дина аьлла. Эза шуна, инзаре цхьа мощно цхьа движение яккха доцуш бош, кхунах катастрофа. Дамба яккхийта йиш ю Украинехь, и лелгӀийта гӀерташ хилий хаьа суна. И ша йолу позицияш, и ша йолу объекташ усиление юй хаьа суна. Кху Германехь ю, 100% вукханахь хир ю. Вукху пачхьалкхашкахь. Грузовик чу а хаьккхина, самый простой способ ю, и смертник, дурак чу а хаийна, дӀавало чу гӀаккха аьлла, чу а хаьккхина нах байийта. Йоккха резонанс хир яц цунах, дукха нах байа лур бац грузовик царна, амма зато цкъа, шиъ, кхоъ, 10 и дича и хир ду. Цундела массаьрга а вай позиция внутри общества вай дӀайовзийта еза иза. Что мы это не приемлем, это зло. Причём беспримесное, русское зло. ГӀаьскхи зло ду шуна иза вайна тӀедогӀуш дерг. И оцунах вай кхета деза, вай коьрта чохь хила деза иза. Вайна гӀаьскхашкара хьадогӀуш ду. Цхьана а нохчийчунна, цхьана а бусалба сагана гӀаьскхашна лууш хенахь хӀинца кхузахь хӀума дан выгодно дац. Кхин даже кхеран мостагӀа валахь, важа бӀаьрг хьабаккха вийш вацахь, хӀинца ма де тӀаккха. Хьо искренне валахь, ахь хӀинца динарг гӀаьскхашна пайдехь хир ду, АфД Ӏедале догӀур ду, АфД, кхузара йолу и нацистский парти, и АфД Ӏедале ма еънехь кху меттига первый пострадать ден берш бусалба бу. Жуьгти мин защищённый бу, жуьгташа мин шайга хьан бийхаш хьан йойтар яц. Дера Ӏуран йойтар яц, а вот мы самые незащищённые. И цу бусалбачу нахана юкъахь нохчий бу шуна уггар незащищённый. Образование яц, правозащитный организацияш яц, журналисташ бац, орцагӀвала юристаш бац. Почти хӀума дац кхой. Редко, редко иштта разрозненный бу. Шорта дуккха агентура ю кхузахь, российский. Вайн юкъахь. Цундела вай ду шуна первый пострадать дийна дерш по Европе. Цундела и вай кхета деза. И вай кхета деза. Иштта ду шуна. Цундела давайте, вежарий, обсудим. Государство Чеченской Республики Ичкерия будет свободной, Литва, я, Киртукас. Спасибо, обязательно. Любой, кто издаёт звук об халифате, о религии и так далее, на данном этапе это провокаторы, либо недалёкие от реалий, либо это русская контора и враг именно нохчи нации. Абсолютно так. Абсолютно так. Так. Давайте шу комментарийш юьйш вай, вежарий. Йижарий. Так, так. Ва алейкум ассалам. Дуюн Ян, Дуюн Ян. Нийса юьйш ас. Так. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум салам. Так. Так, так, так. Ну ладно. Уьш пока активный бац вай кху чохь берш. Привет, привет, Петри. Ну ладно, да. Так. Асан, смотрел немца, он говорит, что 60% экономики Германии держится из-за торговли США. Ну, может быть, на самом деле, США-ца дерг суна билгал ца, Россица дукха нефть, газ качать там делать ца. Так, ассаламу алейкум, ассалам делча, хьуна ца юьйцу бу. Валла, хьо вочуьнгара хӀинццалц хьаийдина-м даро, иштта претензеш йолу нах бац. Кхечанхьа бойтур бу вай. Сразу салам делла ваьлла, хьаэца дезаш ду кхуьнгара. Кхечанхьа луа мегар дуй, кхузахь ца лерира хьуна ма хета. Боже, храни Америку и стратегическую оборонную инициативу. Сой. Амин, амин, я Аллах, амин. Такие грамотные люди, как ты, нужны на родине у нас, и чтобы болели за нашу нацию, а не за Украину. ХӀун ю хьан нация ала соьга? Такими грамотные люди, са хьоме. Ю я, мила ю, зуда ю я, са го. Мила ю хьан нация ала? Просто суна хаийта бара аса. Вайшинна разный хила мегаш ма ю нация. К сожалению, русне удалось взрасти на всей бывшей СССР людей ни рыба, ни мясо, и они сейчас ею пользуются на всю катушку. Ну, ни рыба, ни мясо ца хаьа суна церан, иштта цара хӀиттеш болу нах-м самый талантливый, самый способныйнаш бу шуна цара хӀиттеш берш. Цара просто так вербовать там шайна везарг во цара, а так дукха, нельзя недооценивать противника. Дукха талантливый, дукха хьекъал кхузахь Европехь просто. Кхузахь цара хӀун дина хаьий шуна? В основном Европана нохчий чу туьгӀан цара кхуза. Бу кхиберш бу кхузахь, уьш курировать беш бу, ФСБ ю, ГРУ ю, шадерг, ну, в основном нохчий бу военная разведка ю, российский военная разведка, кху Европехь болх беш верг под видом ичкерийцев, под видом ваххабистов, под видом кадыровцев, под видом других разных вай, тхьа чу бахкийтан бу кхузахь. Уьш инзаре дукха, уьш ша берш дӀалахьа бер болуш бу. Ша вега, если они думают, шаьш дӀалелаш бу, всё нормально. Шу полностью декъаза дойр долуш ду шуна. Полностью. ТӀаккха цхьа хӀума а гӀаьскхи маттахь аьлла деза хир ду, но хӀинца пока нохчи маттахь эр ду ас. Юха йиш ма хиллинехь гӀаьскхи маттахь а йоккхур ю ас. Ас хӀинца хӀун тидам бина, кадыровцы, дика ладогӀалаш, хӀинца шуьга ю шуна хӀара информация. ХӀун тидам бина окху TikTok чохь массанхьа? Иштта камера хьаоьций, шена тӀе а хьажой, иштта раз олу дӀа а хьажой, камера, машинахь вохуша, цхьана аша, кегий нах бу, 35 кхачалц хир болуш. 25, 30, 35, иштта хенаш хир йолуш бу кхуьш, мажош йолуш. Церан возраст точно определить ян хала ду, но приблизительно и нах бу кху. И наха, по идее, нохчий байъан нах бац уьш. Ну, предположительно бац уьш. Уьш просто кегий бу уьш, и уже и тӀаьхьара цхьа 5 шара, 10 шара юкъабахана, 15 шара юкъабахана, уже цхьа тӀемаш боцучу хенахь юкъабахана бу царах дукха берш. Набирать бина. ТӀаккха со хӀинца муха кхета цара дечунах? Шуьга ду шуна и кадыровцаш, ош, валлахӀи, шуьга багӀам бегӀар, шу полностью сливать деш ду шуна ФСБ-но. Шу полностью расходе догӀуьйтуш ду шуна. А и хӀунда деш ду хаьий шуна? Непосредственно ши сага, уголовное дело, любое преступление, юкъахь ши саг цхьатера вогӀуш ву. Заказчики, исполнители. Шу исполнительш ду. Оцу заказчике болу мах бу, заказчик Путин ву. Шу исполнительш ду. Шу сдавать деш дерш, цу Путинан гӀо деш цу юкъе лаьтташ болу ФСБшникший, ГРУшникший, кхиберший бу. И ашин чу кхуьйсучу видеош ю, уьш хьалха кхийссана хила мегаш, цхьаццерш даже Ӏаяьккхина ю шу и видеош чу кхуьйсучу. Уьш, видимо, ша Ӏехкхинаш, хӀинца потихоньку чу етташ ю и видеош. Светить беш бу, шу сливать деш ду. Украинский спецслужбаш юй, кто-то себе зарабатывает свободу. Шу данныш дӀа а луш. Шу хӀинца кхетта хир дац цу хӀуманах, но шу ду шун полностью зачистить дийр долуш дерш. А суна хӀун ду, на самом деле шу под амнистию даха дезаш нах дара. Нохчийн Ӏедал хьадеача хенахь, аша нохчийн нах ца байинехь, нохчийн нах пытать ца бинехь, нохчашна аша зе ца динехь, просто шу цу юкъе служить дина аша, всё, иди домой, цхьа Ӏедал бала аравала йиш яцара, хьо цӀа витар волуш вара. А хӀинца хӀун хуьлуш ду? Вайна йина йолу преступление, это задвинуть йина Ӏаш бу уьш, хӀинца Украине хьалха в любом случае шаьш жоп дала дезий хаьа царна. Ну, дӀахаалаш, нохчашна аша йина йолу преступление шу дала дезар ду шуна. Шуна ма мотталаш хӀинца шуьга украинцаш, шайн напряг ярха, шу украинцашна кӀелхьардойла, шу кӀелхьардойр ду, дойр дац шуна. Цхьаццайга вала мега, бакъдерг бакъ хир деза, вала мега шух цхьаццайга бакъдерг дича. Но сделаем всё возможное, ден, ца валит. Посмотрим, ден. Но в любом случае, уже и решённый вопрос ду шуна, шу довлийтар долуш дац шуна. Ницкъ кхочу. Но потихоньку скидывать беш бу Кадыркинара. Кхидий шу, и сливать беш бу, и видеош йо, шийццалц гайтарехь, ши шо, ах шо ду хӀара боккха тӀом буьйту, а всего уже и за 10 лет эта война идёт. Оцу юкъахьа, иштта юьхьмаш гойтуш, видеош чу кхийссана яц. ХӀинца откровенно машинахь вогӀуш шайшина юххехь веги, хьан кхоссал олу хир ду, хьо мичахь ду шу, хьан гайтал видео, хьан яйтал командиру. ДӀайоуьйту, вукху ФСБ-га дӀало, ФСБ, ну, выкладывать йо. Полк, он яьдина Кадырова бохуш, цхьа канал ду шуна. Цу чу кхуьйсуш бу шуна цара уьш, цу чу вукхана чу кхуьйсуш бу шуна. Шайна уже свобода йоккхуш бу шуна уьш. Шайна уже смягчающие обстоятельства еш бу шуна уьш. А шу шаверг зачистить вийр ву шуна. Шу кадраш, вы попали в кадр, Украинехь, буьйнахь герз а долуш шу кхаьчча, и ша йолу преступление шуна тӀе уллар ю шуна. Шу хир ду шуна самый главный крайнинаш. И ду шуна цара шуна деш дерг. Кхийда шу? А шу потенциально шайн къоман пайдан хила мегар, шуна тӀехь нохчий цӀий дацахь, нохчий а ца байтинехь. А шу дахана шаьш цига дӀа чу кхийсийта аша, хӀинца шу светить деш, сливать деш ду. И ду-кх шуна гӀуьлш дерг. И ду-кх шуна Россино деш дерг. У вас не хватило ума и кийрахь долу дог церан службе ца ваха. Цундела вам придётся за это заплатить, потому что вы имеете дело с... О, дуьнен чохь уггар боьха подлецашна тӀе болх беш ду шу. О, дуьнен чохь уггар боьха лицемерашна тӀе болх беш ду шу. Цундела шуьга жоп доьгӀуьйтур ду цара. Они вас сливают. Шу слить деш. Уже гуш ду иза. Цхьа жимма кхетам берг, ца ган йиш йоцуш, гуш ду хӀара ша дерг. Шу сливать деш ду шуна. Вуьш кӀелхьарбовлуш. А суна уьш бу главнинаш. Шу так, вы так. Статисты. Главнинаш шу цига догӀуьйтуш болу и ФСБ, и шуна хьалабойларш бу. А уьш дийна биса дагахь бу, свободехь биса дагахь бу. Вот такая вот тема ду. Так. Муса Ламаев говорит, тебе нельзя верить, пал буьйцу. Муса Ламаев гӀаьскхи агент ву. Кхин хуьлийла а доцуш. ХӀунда ву ас объяснить до шуна. Дуьххьара Тумсо Абдурахманов хьавеанчу хенахь, и Муса Ламаев ву соьга телефон тоьхна. О, вай шарӀ доцург, вай халифат ян езаш ду, вай шариат построить ян езаш ду, вай иштта бен хуьлийла дац. О, ахьа хӀун дуьйцу, ахьа хӀун халифат дуьйцу, ахьа хӀун шариат дуьйцу? Вай гӀаьскхи агент ма ву ахьа, иза гӀо дохуш верг аьлча. И милла валахьа, вай шариат построить ян езаш ду, шариат баьхна ву иза. ХӀинца йо, дӀасецара иза. Оццул шариат йолуш, оццул шадерг долуша, дӀасацавира иза. И лелавеш саг ца хилча, иштта соцур вацара иза. ТӀаккха хӀинца Закаев гондахь гуьтуьн близкий круга, уьш а гӀаьскхашна тӀе болх беш бу. Тумсо Абдурахманов гӀаьскхашна тӀе болх беш ву. ТӀаккха цу хенахь дӀасецна Муса Ламаев. Цкъа дӀасецна. Вийца уьш дацара иза, дац, лишний цунна реклама яр, дац. Вийца уьш вацара иза. Ну, тӀаккха дӀа ца аьлча, всё равно шуна бакъала цхьа хабар дуьйцуш хилча, цхьа ву моьтту саг. Иза строитель халифата вара иза. Юха строитель хӀинца демократии ву иза. ХӀинца шега боху-бохург деш иза проект ву. Он и делает то, что ему говорят. Иза хьала хьийзина пытать вина ву иза. Видимо, цу хенахь снимать веш, на камеру унижать веш, цхьа хӀумаш лелийна дела, цхьа крючок тӀехь ца хилча, саг ву иштта откровенно античеченский хӀумаш дуьйцийла дац. Античеченский ду цо дуьйцург. Цкъа Тумсо Абдурахманов агент ву бохуш лаьтташехь, и чӀогӀа, короче, нийса беха цо соьга. Ас полностью в пух и прах цуьнан ша йолу шен аргументаш разбить дичу хенахь, хӀан-хӀа, всё равно бохуш шичун тӀе ца волар иза. ХӀинца полностью переключиться а дина, он теперь начал говорить, ша демократ ву, Закаев демократ ву ша бохуш. Курочкинара друзьяш болуш, хьан бохуш демократ, хӀинца бакъдерг Курочкинара хӀинца. Им диллан, йоккха диллан гара. Вагӏовшар бу ваша, да. Цундела Мусага аьлла, Муса, ахь лелаш дегахь кхетон, нах а кхетон, кхузара Ӏедал кхетон. АтӀе, ма дийца, вукху доцург ма дийца. Хьо нохчийн къоман ямарт саг хуьлуш ву хьо. Хьо уже гена ваьлла вуьйцуш ву хьо уже, дац. Ну, хьан дан хӀума дац, хьо цхьана крючок тӀехь ца хилча, ахь леладийр дацара иза, дац. Хьо крючок тӀехь ца хилча, хьо соцар вацара хьайга хьалха. Юха-юха вулалур вацара хьо. Понимаешь? Хьо тахана соцвичу хенахь сецара хьо, юха волало аьлча, юха волавелла хьо. Цундела по команде лелаш саг ву хьо. Цундела ма лела, АтӀе. Валлахи, хьуна вули ма ду хьуна. Валлахи, ду хьуна хаа ма хаьа, вай дуьйцург а хаьа. Массарна а гуш ду ахь лелаш дерг. АтӀе, дукха вагӀарг, АтӀе, ма леладера. Закаеван цхьа а шанс яц хьуна. Нохчийн къоман юкъахь цхьанница шанс яц хьуна. И хӀунда яц хаьа хьуна? Не потому, что тхо чӀогӀа нах ду. Дац, со обычный саг ву. Абсолютно простой. Бакъдерг ду, бакъдерг нохчийн къоман хиъна, Закаевех хиъна. Ас и аьллехь, Аяц и аьллехь, кхечара и дийцинехь, уже хиъна и нахана. Цундела цхьа шанс яц, я хьан яц, я Закаевн яц, аша лелош дерг нах белабан ца кхеташ берш бац, уьш бела а беш, уьш Ӏела а беш, кхеташ берш бела а беш, Ӏаш ду шу. ГӀаьскхашна луъ-луъург деш. Кхетий шу? Цундела Ӏад Ӏе, ма дийца. Но хьо Ӏад Ӏе йиш яц, крючок тӀехь валахь, Ӏуьйтар вац со. Ну, имею в виду, аккуратно хилар, хьоьгахь догӀун дац, потому что жоп дала дезар ду шуна, аша мел лелош дерг дац, аша мел доккха зе ду хаьа шуна, хӀинца аша деш дерг. Халитов, Абдурахманов, Билакиев, Сулейманов, Янгулбаева, ша берш а гӀаьскхи программа дӀагӀуш нах бу уьш. Эцу цхьа ву, мила вара, Турция Ӏаш ву. ХӀу йо, чӀогӀа анонимно, вайх дӀалеччана, вайна юьхь ца гайтчарний, гӀаьскхашна голос хиъча мегаш а долуш. Цунах пока цхьа друзьяш бу, уьш, ну, может, турецкий, иштта шайн связанный хир бу. Ну, нохчийн къоман дуьхьа лелаш вац шу сага. И тхуна кхетта, тхуна гуш ду, и довзийтар ду. Кхетий шу, довзийтар ду, дӀадолийса тӀаккха, понимаете, шу как проект вы заканчиваетесь, и довзийтан шу тӀе. Уже довзийтан. А тӀе, ма леладе хӀума. Валлахи, биллахи, гӀули ма ду шуна. Дера Къуръан нур, 100%, шайн берашна пайдехь ма ду шуна аша. Юха озахь. И полностью юхаваьлла шайн йиш яц, хотя бы цхьа жим-жим дуй, саботировать деш, цхьа аккуратно дар. Кхетий шу? А тӀе. ВагӀуьйшан цу чохь шаьш лелош дерг тхо ца гуш ма дац. До того жим эхь хилийша, ая дин дайн, жим эхь долуш хилийша, цхьа совесть хилийша, нохчий дац шу. Кхана лам, короче, нохчий къоман юкъахь муха лела дохку шу? Я хӀу каш чу дийша дохку шу, хӀа? А жиммал дог хилийша кийрахь. Аслан, видел, как дроны долетели до Осетии? Дер видел, Бино, дер чӀогӀа видел. Дронаш Осетий ма кхаьчча шуна, Хоси-Юрта а кхочур ма ю шуна. Тахана болу тӀом а хӀинца цу тӀе баьлла, ша бега дронаш царна хир бу хӀинца тӀом. Роботашций, дронашций хир бу тӀом. Дер хила ма хилар, хир ма ду дальше, дац. Ударш юй. Вай тӀом болуш хенахь хила езаш яра и дронаш. Асхьаб Гром. Асхьаб, ай, Гром яздечу хаа мегар ду, хьо гӀаьскхи аца военныйчарна юкъахь вуй дац. Хьажим кийрахь дог даларе, хик хир вацара, но, видимо, к сожалению, не получилось. ХӀинца со хьан тӀе болх беш ву боху ас вуьйга. Ю олас шаьш цхьанна тӀе болх беш ца хилча, цхьа Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа хӀума дан деза аьлла шуна ца хета. И хаа мегар ду, шу шайн къоман дуьхьа лелаш доций, цу юкъа лелаш буй, и ойла кхоллаш. Со цхьанна тӀе болх беш вац, нохчийн къам доцучун. Причём даже дийна нохчийн къамана, живой къам дуй, цунна а пайда хир бу цунах, хӀинца ца хила, жима хила, тӀех хила. Со вай байъан болу нах буй, церан, короче, церан бакъонаш айина ву-кх со, главный сан задача и ю-кх. Царна тӀе болх беш ву-кх со. Церан зарплата-м ца ло суна, церан дала аьтто бац. Иштта, короче, хьал ду-кх вайшиннигахь дерг дац. Ахьа, я гӀаьскхашна служить де. Хьо валахь боху ас, хьуна ца хаьа, хьо вац. Дац, Гром а яздечу хенахь, ца дешёвый гӀаьскхи позывной ю и Гром, дац. ГӀаьскхи вайча, иза Громми, быстрый, шустрый бохуш, ца хьуш ду-кх шу. Цхьа гӀаьскхи мотт хууш верг вуй, къорги гӀаьскхи мотт. И мел чӀогӀа ца везаш хаьа шуна, аша леладеш долу. Цхьа дешёвый, цхьа русский хӀумаш а хезий шуна. И русский хӀумаш хьалалоций аша, Громми, Молния, там, шустрый, быстрый, там, цхьаъ бу-кх шу, да? Дала метта Дала дойла-кх шу. Так. Хьо за Америку ву, чӀогӀа ву-кх просто за Америку. ХӀунда вац со за Америку? За Америку хилча, валла, вайн гӀоле ма ду шуна. Маша, Делера салам, Маша хуьлу националист. И ы хийца а националист ду. Хуьйцур дац спецом Ичкерия бохуш. Мегаш ду тӀаккха, ладно, ма йиц тӀаккха. Справедливый человек. Каждый раз какая-нибудь, если тролль мне пишет, что я там предатель или ещё что-то, почему каждый раз ты спрашиваешь, а почему он предатель, что ли? А, ты так хочешь найти какой-то аргумент, что ли, а? А, пожалуйста, ну, займись чем-нибудь полезным, да? Принять ве боху кхо. ТӀаккха вуьйр ду вайша ма принять вича. Амин, амин, никнейм. Дала аьтто бойла заранее шен даге хьаьжжина. Амин. Кхочур дац, Нохчийчу Дала мукъ бо. БМБ, БМБ, и дронаш хир ду-кх дуьйцурш. Дронаш, Российский университет бохуш цхьа движение ю-кх церан цига. Цига и ца кхочий, тӀаккха тӀом бац Украинехь буьйдург, хӀунда аьлча цу чуьра кечъян а беш дӀаоьхуш дукха нах бу, а значит, цига товр ю. Именно Кадыровн товр ю, именно Даудовн товр ю, Даудов ву и ша берш цига гулбеш, хьалабаьхна волуш верг, самый главный враг Украины. Поэтому дера по-любому кхача кхочур йолуш ю-кх шуна цига делахь. Ну, как ты выявишь справедливый человек? Что он тебе скажет? Он тебе скажет, американский флаг висит, поэтому он предатель, он скажет. Он не за Россию, скажет, вот поэтому предатель. Как ты выявишь? Ведь я не предатель. Все прекрасно знают, что я не предатель. Им нужно как-то, ведь весь мой народ они обозвали предателем и нас уничтожить пытались. Всех. И нас, и ингушей. Понимаете? А мы не были предателями. Не было даже немцев на нашей земле. Мы просто не хотели жить с фашнёй, да, с дешёвой фашнёй, да, с вонючей фашнёй. И вся наша беда. Ну ладно, ладно, справедливый человек, хорошо, пожалуйста. Аслан, нохчий бу баха болу нохчий Европе, нохчашна ма чӀогӀа луьйш хуьлу. Шу боьрша дац иштта дан хӀуманаш дуьйцу цара. Аслан, нохчий бу баха болу нохчий жиро Европе, нохчашна ма чӀогӀа луьйш хуьлу. Шу боьрша дац иштта дан хӀуманаш дуьйцу цара. Ну, смотрите, хӀинца цу чохь берш бац, цу чохь Ӏаш берш, уьш ша берш мах белча охьаховшийна нах бу. Царна цхьа угроза яц, церан родственникашна Нохчийчохь цхьа угроза яц, кхузахь царна цхьа угроза яц. Цара дуьйцуш дерг вай нохчийн къоман цхьа пайдехь хӀума дац. Вовшан охьаховший шен сий тӀе а кхийча, боьха мел дерг а дуьйцуш, аьшпаш буьйцуш, ша верг боьрта а хуьлий, суна тӀе а воьлуш, иштта Ӏаш бу уьш. Уьш шайн мах луш, шайн цу чохь болх беш, провокаторш бу. Иза чӀогӀа дика ду уьш шаьш гучубахарна. Кхин цкъа нохчашна юкъехь дош корта долуш хӀара хӀума керчанчул тӀаьхьа, вай нохчийн Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, кхин цкъа нохчашна юкъехь дош долуш, юьхь йолуш, лела йиш йолуш нах хир бац уьш. Они позор чеченской нации, да, уьш шайн болх беш бу. ТӀаккха кхин а цара хӀунда сен использовать до? Яхь йолу кийрахь дегнаш долу кегий нах буй, 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча, хӀинца хӀуманна дика тӀехъеза верг. Цара охьахаа вай оцу чохь цхьа хатӀ доццаг олий. Цхьа хӀумаш дуьйций, тӀаккха лички чу бойла, цхьа оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш, молодёжь дац, завлекать йо, шайн зудалш, мидалш, там, разные туда-сюда бохуш. ТӀаккха цига дӀавоьду хӀара, я цхьаъ яздо цо, тӀаккха цуьнан гергара нах бу олу, сан йишиг эларахь, сан шичиг эларахь, сан нус ю иза, сан важа ю олий, цхьаммо наехать до, цӀерачара цхьаъ хьалоций, дӀавуьгу цуьнан. Кхузахь тӀекхаьчча вариант ма яц и вукхеран. И цунна деш а ду иза. Окхо йоӀе цхьаъ олу, йоӀе цхьаъ дуьйцу окхо, цхьа хатӀ доццаг, важа дерг вукхо дийца а дуьйцу, ю и кусок яккха а йоккхий, соьга хӀара боху, важа боху, оцу цӀа хьалоцу. Таким образом, церан ша йолу агентура засветиться дина ю. Кху Европехь. Они давно работают и давно за ними идёт наблюдение. Царна новый агенташ беза. Новый агент бохург хӀун ду? Не обязательно подписка а елла, со шуна тӀе болх бийр бу шуна, суна оццул зарплата ло аьлла, иштта яц и. Хьо цхьана хӀуманна тӀехь лаца а лоций, оццул йолу хьоьга цхьа услуги е олу. Например, тахана цхьана йоӀе хьашт доццаг дийцина, цо цунах тема а йина, хьо лаьцна на крючок. Хьан цӀеранаш дӀа а бигина, хӀинца хьан йиша а дӀаюьгур ю, хьан нана а, хьан герга зударшна тӀе кхийдар ву, сий тӀе кхийдар бу олий. И хӀума а дуьйцу цара, кхузахь волу жима стаг кхийра а вой. Окхо ала ма аьллий, цхьана йоӀе цхьа хатӀ доццаг дӀа дац. А уьш специально провокаторш бу. И шига алийта, цо спровоцировать йина алийта, но он не понимает. Иштта ю и трюк, иштта еш ю иза. Цо цхьаъ яздо, цӀерачаьрга тухий хьа а лоций, хӀинца хьан гергара зударшна тхо тӀе кхойдар ду. ДӀавалол, эцу Ӏаш Арцуев ву, цунна тӀехь следить делла кхин ве а ца веза хӀума, просто тӀехь хьажа. Ас условно боху ас Арцуев. Иза любой немецкий политик хила мега, иза французский учитель хила мега, иза любой хӀума хила мега цигахь. И таким образом они себе вербуют людей. И цхьаъ ю, цхьа трюк ю. Цхьаъ ду цара деш дерг, необходимость. ШолгӀа делахь, вай я кху дуьнен чохь дикареш гайтар. ХӀинца охьахаа и нохчийн йоӀ ву дуьйцуш хӀумаш дац цара цу чохь дуьйцурш. Боьрша хӀинца тахана пхи шо сов хан ю со оха экран тӀехь охьахиъна Ӏаш волу. Боьрша стаг а ву со, абсолютно святой вац со. Сан мотт супер мусульманин санна шера хаза а бац сан, ма-дарра аьлча дац. Амма оха чохь-м ца дуьйцу ас и хӀума. ХӀунда аьлча нахана публично и гайта дийцар оьзда доций хаьа суна иза, гӀиллакхехь доций хаьа суна иза, сайна эхь дуй хаьа суна иза. И айса деш далахь, хӀуъа леладеш далахь. Охьахаа и, ша под камеру снимать еш йолу йоӀ ву, и боьха мел дерг, йоӀ ерг а, кӀант ерг а, шаьрга цу чу охьахаа и дуьйцуш ерг а, даже дуьйцуш хаза дац шуна, массарна а гина ду-кх иза, эцу Тепсуркаевера ву-кх иза. Церан хеча охьаоьзна, короче, бехк ма билла, ну, гина ду-кх и ша дерг а. Иза еш специально иштта цхьа ажиотаж ю, чтобы привлечь внимание. Дийцийта, хабарш дан, шок ян, шу Ӏадда. ТӀаккха юха тахана дӀа а хӀуттий со Ичкери, цо хӀун яа динарг ву, со чӀогӀа саг ву бохуш къамел до. Юха вуйди российский посольство вуйди, Путине голосовать до. И хӀун ду? Иза грань ю цо йойуш, ичкерийцан юкъехь а, россиянинан юкъехь. Хьо уже цхьаннах тешам ца хуьлахь. Делла хьажа, хӀинццалц Ичкери ву, Ичкери ву бохуш, дац къамелаш деш, гӀуртӀенхо, со хӀара ву, со тӀом бина ву, со важа дина ву бохуш, къамел деш волу сага, юха гӀаьскхашна вохкавелла каро хьуна. Ткъа дог дугӀу нохчий, кегийчу нехан дог дугӀу. Иза цхьа задача ю церан. Отвлечь внимание от наших проблем, вай цкъа а проблемаш юьйцуш яц цара, оццул дукха бу уьш цу чохь гулбелла хӀинца тӀаьхьарчу хенахь. ТӀам тӀе дӀабуьгуш хӀаллакбеш хӀора дийнахь нах бу-кх вай. Уьш цкъа а хьаха ца бо цара. ТӀам тӀе дӀабуьгуш бу нах бу уьш, иза ца олу цара цхьаммо. И задача, это нельзя говорить, не дай бог, да. ТӀаккха кхин цхьа задача ю церан. Когда происходит какой-нибудь теракт, какая-нибудь нужная вещь, например, Палестине тӀелеташ бу-кх уьш. Цу хенахь ша вега а цкъа а бан Ичкери байракх ца айинаш, Ичкери байракхаш дӀахӀиттеш, шайн аца аватараш тӀехь митингаш ара а болуш, цхьа Берлинера, цхьа задача ду-кх кхузахь, и Германехь. Делан мостагӀий, Дала мукъалахь, жоьпе ма озийр дара шу, аша кхузахь мел лелош дерг, шу ша ега юьйцу шуна ас, боьрша а, сий а. Валлахь, биллахь, шу шаьш засветиться деш ду шуна. ХӀинца сливать беш болу кадыровцаш буй ФСБ-но санна, иштта шу сливать деш ду шуна. Шу тӀаьхьало яц шуна, запомните это. Шу хьал геройш хилла, шу там чӀох-чӀох, короче, звёздаш хилла, пиар мощный иза хилла, шу охьаховша ду, и бакъ дац шуна. Оцунах шу кхета деза шуна, шайна лаахь, шу кхетаран хир ду шу, шайна лаахь дац. Вот и задачанаш ю цара лелош. И вот в этот определённый момент ша берш а Палестина юьйлу, ша массеран а коьрта чохь хуьлу Палестина, Палестина, ва Палестина. И момент ю и лаца езаш ерг, шу мозгнаш ю цара атакаш еш ерг. Вай массеран а мозгнаш ю и атака. Цундела совет мой, не смотреть, кхидӀа хӀума дац шуна цаьрга. Царна абсолютно вай зафиксировать бина шуна уьш навсегда интернет чохь, история уьш болуш бу шуна. Просто тергал ма байша уьш. Тергал. Не смотрите, да, сплетни, базары, интересно, цхьа, вай цара юьйцу, интересно долу дела, ма бу цара беш и болх. Но если вы хотите сохраниться, царна рейтинг ца еш, царна просмотрш ца еш, царна лайкш ца йиттеш, цаьрца къийса а ца луш, аша царна чу а лелхий, хьо вийа веза, хьо гӀаьскхашна, ас багӀар аьлла, гӀаьскхашна болх бан беза аьлла, цхьа жима саг вер ву-кх, ма ваьлла аша ни в коем случае. Аша царна гӀуллакх до шуна, царна позитив йоккху шуна аша. Уьш Турцехь бала, кхуза Европехь бала, уьш гӀаьскхашна, гӀаьскхий агенташ буй хаьа шуна. Кхузарчарна хаьа шуна, подозрение ю шуна, дуккха шайн факташ ю шуна. Но а цара кхузахь позитив ца луш хилча, аша царна дена аьлча, аша царна буй тоьхча, аша царна юьйр ю аьлча, я вуьйр ву аьлча, цара дӀа а боьлху, Ӏедале дӀахаийча, царна позитив ло. Кхийтий шу? Тумсо Абдурахманов, цуьнан ваши придумывать ца деш, использовать ца еш, схема ца йисар кху Европехь закрепиться дан. ФСБ-но шайн лелабеш нах бу уьш, цара закрепиться дан. Швецехь нападение, цкъа Польшехь цхьа хӀун яа динарг дина аьлла, ведда хьавеана Швеци охьахиъна, цигахь нападение йина аьлла, кӀантий йоӀий шиъ чудоллийтар Тумсо Абдурахмановс, шена позитив яккха гӀерташ. КӀантий йоӀий, йоӀ а, сан канал тӀехь ю шуна и запись. Судехь цара деш долу къамеле хьаьжжа. ЙоӀ а шен майрачо, мент ву бохуш волу цхьа накъосто, хьо Тумсо волчуьнга ца йодахь, ас бераш хьадогӀур ду, гойтур дац цунна аьлла, иштта чуегӀийтина ю йоӀ. ХӀара чӀогӀа бусалба дин маж бахьанехь, короче, шинош дӀа а луш, короче, жизнь отдавать еш, жизнь менять еш лелаш волу. Шен нехан хӀу тӀехь йолу, чу сен ялийнера, соьга хаьттича, сомненица дац, неӀ хьаеллийта. Тумсос ца йоьлуш, кхечо неӀ хьайоьллар йолуш. И неӀ хьайиллинчул тӀаьхьа иза а чу юллуш ю, а кху цу чохь цхьа саг вари, со уверенный ву, цо чу веана волчун коьртахь жовто и нейтрализовать во, и ара волу, я хьавеана олу цо ша, хӀинца хьакхайкхина, полици хьаяьлли. И вот вам готовое дело, хьан чохь ву иза? Всё, он уже виноват. Буьйнахь жов ю цуьнгахь, цо шийгахь ю боху. Всё, он уже с оружием, орудие убийства ю цуьнгахь буьйнахь. Нехан чохь ву иза, нехан жилой помещение чохь. Всё, он виноват, суд хьалха. По-любому и бехке ву. Цунна хан ту, йоккха хан. Иза расходе воуьйтуш пешка ю. И йоӀ чу юллу, цу йоӀана хан туху. Вот иштта болх бан аьлла гӀерта цу цара, чтобы добиться кхузара Ӏедале хӀу а дина, потому что здесь закон работает. ТӀаккха кхин а хӀу до цара? Мотт бетта цара. Хаза нехан санна чӀогӀа и дин дуьйцуша, и нах шайна тӀе озабой цара. ХӀинца и ша волу религиозный, кадыровец верг, ГРУ-ц верг, ФСБ-ц волу кхузахь берш буй, уьш массарна шуна мотт бетташ бу шуна. Ваххабисташ бохуш берш буй, шу ша верг а маж ца хилча, Тумсо маж ю, президент хила веза тхан Тумсо бохуш Ӏийнарш дуй. Шуна массарна и мотт бетташ бу шуна. А тхо шу ша верг кӀелхьарваккха гӀерташ ву шуна. Просто шуна ца хаьа олийла дерг а, шу кхета пока тӀаьхьа ца кхиъна шу. ТӀаьхьа кхиъначул тӀаьхьа шуна, шуьгара тхуна къинтӀера валар а ца дийзи, хаьа шуна. Шу цӀехь кхиъча тхуна оьшучу хенахь, шу дуьхьал довлий, ша шайтӀа Далла дуьхьал даьлла, шайтӀа санна дуьхьал довлий тхуна, харц мел дерг тхуна кхолла а кхуллуш, шаьш бен бусалба дац бохуш, аша хӀума дийцича, юха шу кхета-кх. И хьал Путинан кхаж тосуш верг а, Тумсо верг а, кхин верг а, гӀаскхашца вуй. ТӀаккха аша къинтӀера вала жан, да, и къонахаллам хьаьнга-хьаьнга ца хуьлу и ала. Ну, и аьлча а даже, вы в момент, вы не поняли, что вам говорят, понимаете? Вай ду, спасать дан дезаш, вай спасаться дан дезаш ду. А шу, короче, тхуна хӀума хаьа, тхо чӀогӀа, короче, иштта хьал ду шуна. Цундела игнорируйте, не заходите на их каналы, полностью игнорьте. Жалоб твой, блок твой, дӀаваккха, всё, нету больше его. Ма гайта шайна. И единственное спасение ю шуна. Да. А так они уже засвечены. Ша берш а дац, шай леман тӀе хьакхочуш бу шуна дац. Ладно, давайте дальше идём. ДӀадолу аша-м дуккха комментареш язйина, шу ма чӀогӀа оьгӀаздахана дац. Иштта новкъа хета шуна, йити шайн русня аса гучуяьккхича дац. Ну, бехк ма биллаш, делаш. Сан йиш яц шуна дац. Хьал цхьаммо бара боху, мича юьртара дара дага ца догӀу суна. Цхьаммо ари важи аьлла, цхьаммо шена ца аьлча, цхьана лафет тӀе хьалаваьлла боху, цхьана лах тӀе хьалаваьлла, дӀа мотт йора боху цо, суна шу къесто, цигари, кхузари боху, йиш яц, массарна а аьлла, дӀа чу хьажийра боху цо. Цундела сан пока разбираться дан йиш яц шуна, положение дика яц вай къоман, цундела, а йо цул тӀаьхьа, конечно, будем разбираться аккуратно, а пока ша вега, под подозрение вега вац, дӀавойтуш ву шуна. Шайна гӀаккха суна дац. Аслан, нагахь хьо Дон Кихотах тарло суна ветряной мельница тур даьккхина леташ санна, Дала хьекъала а, ийманна а лойла хьуна, вучу нахах ларвала, хьайн Ӏалашоне кхача. Дела реза хуьлда, СЦ. Дон Кихотта, конечно же, дика сравнение яц ахь еш ерг, хьуна бакъдерг деза. Но Дон Кихоташ, муха балахьа царех кинчик ма яьккхиний, Ӏовдал уьш балахьа. ТӀаккха, ну, цхьа хӀума ду. Валлахьи, суна хьадийца, на ощупь а воцуш, кхетам болуш, кху юкъахь болу нах бац, шадерг а охьадуьллуш, иштта вай информационный ресурс йолуш, доносить деш хиллехьарий, со шуна хьалха кхочур вацара, иштта сайн дог лаш шуна, хаза дош олуш Ӏад Ӏийр вара со. Но, дац, иштта нисделла кхара дац, хӀун дийр ду? Дон Кихот цхьа хила веза-кх. Дела. Ну, жаль, конечно, да, что в этой роли я в историю ухожу, но хӀун дийр ду, дац. Валла, дан хӀума доцуш ваьлла шуна со кхуза дац, я хазахеташ, я кхунах сайн пайда хуьлуш хьовш вац шуна со. Акхар кху чу яздеш дерг тоьар ду шуна. Ну, ничего, да. Ничего. Так. Шамиль Албаков ву, Закаевн зам Ичкери флаг айина за Палестину митинге вахана хилла. Шу мичахь ду нохчий бохуш. Да, ша нохчи волу дела, нохчий лехна хир бу цо. Ну, Закаев ша вега гуш ву-кх шуна массарна, аш массарна дӀавовзийтан-кх шуна. Сан Дон Кихотал дац, Дала беркате дойла-кх шуна дац. Вайн букъ-букъа бух болуш дац, шорта ахча а долуш, шорта Ӏамийна нах болуш, дӀахуьйцуш ахча а долуш, вайн нах баларе. Со кхуза хуур вацара, но, извините, дегӀан. Спасение утопающего — дело рук самих утопающих. Сан къоман орца волуш цхьа да вацара суна гуш. КӀезиг баркъ, чӀогӀа кӀезиг баркъ дац. Шайга агентури, провокаторши бара. Цундела дуьйна. Придётся. И аьлла, СЦ. Кхин вай дош. Да, да. Татьяна, так. Люди хотят мира, таким ритором мира не добиться. Да. Так, тӀаьхьа садо Ӏуьттар ду вай тролльшка. Дика ахча даьккхира аш, вай чу тадоьгӀна. Немножко отдохнём. ЧӀогӀа слабо ю аш раскачивать вай, стримаш дац. Так. Вай, чу ма дукха яздина аш. Всё, TikTok де. TikTok сила де. ГӀаьскхи, гӀаьскхи бохуш аш ву хӀара, ша царна вина санна буьйцуш церан мотт бу. Тут что-то нечисто боху Путник Че. Да, Путник Че. Хьо иштта шеконаш кхолла веана. Делахь хьо гӀаьскхашна юкъахь Ӏийнехьара, ахь школехь дешшехьара, университетехь дешшехьара, хьуна а Ӏемар бара. Но хьо дебил ю, цундела хьуна ца Ӏемма. ТӀаккха вайшинна бехк ма баци. Хьо когаш тӀекхабеш лелла. ГӀаьскхашна мотт бетташ, гӀаьскхашна, шу Кадыров оццул, я пехотинец бохуш, иза вац, кхин гӀаьскхи вац хууш. Я ва, хьо церан лай ву, гӀаьскхи шнурок йо. Кхин цхьа хӀума вац. Дела реза хуьлда, Россия террорист. Амин, Дела реза хуьлда. Массеран а бойла вай. Хьуна ца гуш ду-кх накъостий бу, ахь шек дӀа ма вала. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, СЦ. Цунах и дог йовхо йолуш, Ӏаш хӀун бац ца дезара. Делахь накъостий ду-кх вай, вай просто вай къоман хӀара момент яц, хӀара луьра хан, хӀара дикачу агӀо ерзиччахьана хӀара хан дац, хӀара чӀогӀа испытание йолуш хан ю шуна хӀара, инзаре интересный хан ю шуна хӀара, дац. ЧӀогӀа вай упустить йо хӀара шанс. Ма Ӏовдал дара вай бохур ду, вай бохур ду, вай тӀехь тӀебогӀучара бохур ду. Ма чӀогӀа кӀелхьаръялийта кхаша. Вай хӀинца дац, цхьана Азербайджаниний, Турциний присоединить дина дац, церан тӀе. Короче, второсортный юха дац. Вай цкъа хьоьстур ду шуна. Вайн чӀогӀа къаьхьа де хир ду шуна, гур ду шуна, ша дерг а хийцалуш хенахь, карча доладеллачул тӀаьхьа, ахчанаш чу детташ. Вай къаьхьа де, вай хӀара, хӀун аьлла дина, хӀара герой ма ву, хӀара ма ву бохуш, иштта цхьа хӀумаш леладеш. Дукха хӀумаш вайн гучудийр ду, дукха хӀумаш хуур ду. И потом попробуют нас, да, под этот шумок подсунуть, да, цхьа Баку царна пристегнуть деш. ХӀинца цхьа сурт дара суна, телефон чохь ду иза. Какую из тюркских государств, республик ты хочешь посетить, аьлла. И царна юкъахь вайнаг ю лаьтташ, да, вайнаг-м яц иза. Вай нохчийн байракх, и санна елла йолу гӀаьскхи байракх ю-кх, дац? И ю, кадыровский ю бохуш йолу байракх. И ю юкъе тоьхнарг. Вай Ичкери байракх вообще хьийгӀеш яц, представь, дайша. Вакъа хӀунда да уже, ма дӀагӀетта кхара, дац? Он продал своё достоинство американцам и Израилю. Рома, ну, во-первых, моё достоинство никто не покупал, да? А во-вторых, О чём ты вообще, брат? Ца дезара. Целуй флаг, бо. Хорошо, стрим дӀа ма яьлла. Вайн мостагӀий иностранцаш бац, вай Ӏовдал хилар ду, атта нахах тешар ду, цара хьуна хаза къамел дича. Да, и бакъ ду, СЦ, и бакъ ду. И бакъ ду. Цундела вай хӀун дан деза? Вай хьовсийша, хӀара кхин хала хӀума дац хӀара. Просто нужны люди, информационно вай просвещение йийр йолуш, кхетан верг. Да, цхьацца долу хӀуманна тӀехь опыт яц, Ӏемар ву, потихоньку, потихоньку гуллур ду аш шадерг а. Ну, потихоньку аш шадерг а вай цхьан харш чу далу дийш ду. Нах кегийнаш кхето беза вай. Вай кхетеш бац уьш, гӀаскхаш кхетеш бу, туркаш кхетеш бу, кхечара кхетеш бу. Дац, вайна хьалхара, вай молодёжь использовать еш чу кхуьссуш ю миччана. Кхийди шу? И ду шадерг а. И хӀума вай дӀадовзийта деза вай къоме. Цхьа лелеш дерг гуш ма ду вайна. Откровенно шадерг лелеш ду. А вай тӀемало бу бохурш, которые сейчас и шадерг а хӀинца вайна уггар оьшуш хенахь, вайх дош ца олуш дац, а Закаевн гондахьий, иштий-вуштий хӀума леладеш бу тӀаккха. Вай тӀемало ма ца хуьлу уьш. Уьш вай тӀемало ца хуьлу. Хиллехь даже уьш, вай уже вай хуьлуш бац уьш. Уьш вайца бац. И ю вай проблема. Марина Исаева: Закаев агент ФСБ номер один. Марина, суна хӀун хетий? Суна Закаев, цу Кадыровел а, мила ву церан, Даудов ву церан, цхьа шиъ Герой России яга, Кадыров ву церан шиъ Герой России яга. Цхьа суна церан. Мила ву? Цул а чӀогӀа дукха Геройш России йолуш саг хета суна Закаев. Это моё мнение, да, потому что цо деш дерг цхьана саго, цхьана Российн оццул гӀуллакх деш вац-кх иза. Инзаре просто. Страшно зе ду-кх цо деш дерг. Къоман вай, гӀаскхашан пайда. Но Делан къинхетамца, Делан къинхетамца, хӀинца кху метте цара вен а вина, на молекулы дӀасаваккха, шадерг аьлла лаьтташ ду, дийцина лаьтташ ду, документаш ду, интернет всё помнит, всё сохраняется. Цундела никогда в жизни ни Закаев, ни любой гӀаскхашца верг вайна хьалха кхин вер вац. Вай чӀогӀа контроль йийр ю. Кхин вай шен хьал гӀаскхашна лаьий, гӀаскхаш хьалха теттарий, цунах хир вац. ГӀаскхашна дуьхьал верг ву вайна везарг. ГӀаскхашна дуьхьал верг. ГӀаскхаш хилча хилларг хир гира вайна. Масхадов шена гондахь мел верг гӀаскхаш мел верг ма вац, аьлла йиш яц. Дуккха а гӀаскхашца берш шена гондахь хьала гулбина, охьа хаьира хӀун хилар. Масхадов ша вийра цу гӀаскхаш. Инзаре вай къам цӀийх карчадира цу гӀаскхаш. Понимаете? А надо было бежать в Америку и заключать договор с Америкой. На любых условиях, со реза ву шуна. Давай, короче, тхуна восстановить йи шадерг де аьлла. ХӀан-хӀа, ас Америка оскорбить йи, Россия оскорбить йи, унизить йийр яц, суна хӀара ца лаьа, Россия вайн цкъа чу йогӀур яц, бохуш къамел деш вара Масхадов. Хьо дика саг хиларий, хьо майра хиларий ца тоьа. Кхузахь кхета а веза. Ас сайн кхетам бу ца боху шуна, просто президент хьо вуьйцуш хилча, хьан хила беза и кхетам. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъал войла иза. Чекхвейла и шен доьналц хьекъал ца тоӀа, политически хьекъал ца тоӀа, вуьшта. Но нам от этого не легче, хӀенах. Вай хӀаллакдина, вай дайан, вай сийна цӀера хьалтес, вай декъан, вайн сийна цӀе латина. И это виновность первых лиц в том числе. Вай бех тӀе дӀабоккхур бац вай. Дуьнен чохь вац иза, дийца кхуьур ду вай, тӀом дӀабаьлча, амма и хаа деза. Аслан Масхадов, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, абсолютно неправильно вёл политику. Абсолютно. Несколько высокопоставленных чиновников администрации Байдена, среди них немало евреев, которые ушли в отставку из-за его политики на Ближнем Востоке. Путник. Хьо хьан вагӀахь вай ши, хьан гӀуллакхе хьожур ву кхунна, хьан вуна, вай хьуна дийр ду кхунна. Любойнаг. Хьан вуна, вай-м ца вогӀу шу, хабарш юьйцу, а нах шу. Дера, эр яхча, чу оьхуш ю, кхин йикш еш, чу оьхуш дац. Иштта ю кхош дац. Хьан кху чохь яздеш дика хиъча хьан, церан мах хӀун бу? Кхеран мах хӀун бу хаа мегар ду-кх дац кху чу яьккхинчу. Давидов, ой, хьуна ам дийр ду хьан вуна, хӀун проблема ю иза? Шу шаверг ряд дӀа а хӀоттина дац, шу огонь хьайийр ю кху хьан дуьллуш? Шу яьккхина ма ца йогӀу цхьа, жимма хьан юлийша? Жимма борш хилийша дац? Борш хьан яккхал мукъам борш хилийша, цул тӀаьхьа дуьйцур ду вай дац? Как говорят в Америке, one man's terrorist is another man's freedom fighter. Другие люди борцы за свободу. Один человек террорист, остальные борцы за свободу. Ша йолу гӀаьскхи шнурок дац. Ас шун кест-кест эр ду шун гӀаьскхи шнуркеш. ГӀе мегар дуй? Шун хаза хийте хаьа суна, тӀаккха шун ца аьлча ца волу со. Шун гӀаьскхи шнуркеш яц. Ва алейкум салам, Арон. Муьжги лай. Муьжги лай аьлча, жуьгти лай олу кхара дац. Жуьгташ со сага вен ца вийна, я жуьгташ соьга командаш выполнять ца йой. Ткъа шу гӀаьскхаша я лай елли просто. Представь, знаешь, мел ледара ду шу гӀуллакх. Къа хета суна-м шу дац. А, для кого борец, для других борец за свободу. Это такая пословица здесь, ясно. Ва алейкум салам. Салам, Иса, салам. Так, вай уже. Юзер ам доцу дуьйцу хьуна цара. Важа гӀаьскхи. Доккха хӀума дац. Оццал, короче. Всё, и кхин М бохуш верг хир вац. Кхин иккхина чу бохура уьш бакъдерг дийцича, уьш дӀабаьхча, ца баьхча. Бесполезно, дац цара шайн юьйцург. Иштта хӀума ду. ГӀаьскхи хьаний лай бу боху, Аарон. ГӀаьскхи шен лай бу-кх, а Путин мила ву? ГӀаьскхи хьаний лай бу боху. Шу нийса ца кхета шу, хӀенах, аша хӀинца и жуьгтий, хӀарий, важий бохуш дуьйцуш. Шу гӀаьскхи кӀелхьара бохуш ду. Кхийтий шу? ГӀаьскхи любимый приём ю иза. Иза Кадыров ву боху цара Нохчийчохь босс. Вац иза, Кадыров Нохчийчохь босс. Кадырова ФСБ агент ву, цуьнан карахь цхьа хӀума дац. Цхьа хӀума, золотой клетки чохь Ӏаш лай ву иза. Его задача вот сидеть и болтать, да, шен вузал зя ум йо иццинг, миллионаш до иццинг. Иза отстёгивать деш ду, и Москва кхидега под контролем долуш. ХӀинца Даудов веана, хӀинца Даудовс, короче, стричь дийр ду ша дега, да, Кадыров дӀа а хилве. Иштта хӀума ду, цундела жуьгтий буй, хӀарий, важий бохуш. Бу царна юкъахь жуьгтий, дера бу царна юкъахь жуьгтий, царна юкъахь нохчий бу, царна юкъахь эрмало бу, кхиберш а бу, ну, главный наша гӀаьскхий бу. Русский идея ю КГБ-но вуьшшег, имперский русский идея. Хетий шу? Иштта ду. Цундела дукха примитивно ма де, ма ледайта шаьш. ГӀаьскхаша олу Кадыров ву главныйнаг, шаьш болушехь. А шуьга жуьгтий бу олу массо а хӀуманна вайн зен де. Бац жуьгтий вайн, ша дерг зен деш бен жуьгтий бац. Жуьгтий шайн беха, шайн пачхьалкхе нах бу. КхидӀа шу, гӀаьскхий бу россиянаш. А шу, и хӀума дуьйцучу хенахь, шу цу гӀаьскхашна гӀо деш ду, гӀо доккхуш ду шу. А цунах шу ца кхета аьлча, мне трудно в это поверить. Оццул клинически нах хир буй теша вайн дуьнен чохь? Явно дойуш берш гӀаьскхий бу. Русский флаг, русский герб, русские деньги, Великая Россия, название, шадерг русский ду. Шуьга Ӏамбойш берг гӀаьскхий мотт бу, шуьга шадерг а гӀаьскхий хӀума ду леладеш. Аша жуьгтий а буьйцу аш, американцаш а буьйцу аш, о дуьнен тӀехь мел верг а вуьйцу аш. И хӀунда ду хаьий шуна? И хӀунда ду хаьий шуна? И ала ца дахьар ду шу. Вы боитесь, вы боитесь узнать, оцу гӀаьскхаша до того кхийрина шу, Ӏадина шу. Шуна жуьгташна аьлла атта ду, жуьгтичо хьа а веа, мийра беттар бац. А гӀаьскхичо бетта, гӀаьскхичо чу а вогӀий, дин семья ягйо, дин юрт ягйо. Цундела шу кхийрина, шу Ӏадийна ду. Кхетий шу? Цундела хьал любойчун тӀе тоттар ду аша иза. Ас гӀаьскхичун ца аьлла. Любойчун ас тӀе тоттар ду ФСБ багах ца яккха. Оццал и ФСБ ас юьйцучу хенахь, блогерш, активный шаберш бу. И ФСБ ца юьйцу-кх аш. ГРУ ца юьйцу-кх аш. ГРУ, ФСБ. Цхьацца болчара, ГРУ болчара, жима ФСБ хьахаеш, нисделла суна, гина суна. А ФСБ, ну, жима ГРУ хьахаеш. А вот постоянно уьш бийцар и дац, потому что вы боитесь. Лучше сказать, жуьгтий бу, американцаш бу, американцаш ца вуй. Кхетий шу, американцаш иштта бац. Уьш боьха бац, гӀаьскхий санна. Цундела цара ца вуй, жуьгташ ца вуй. А цундела аша болтать до. Это безопасно. А боккъала шаьш цӀена далахьарий, боккъала шаьш бусалба далахьарий, боккъала шаьш бусалбачу нехан сагатдарий, аша ФСБ юьйцур яра, аша ГРУ юьйцур яра. Кхетий шу? А гой, юха шайнаг дуьйцу. Шу гӀаьскхашна тӀе болх беш ду. Я ещё кхийрина ду шу, я гӀаьскхашна тӀе болх беш ду шу. Кхин объяснение яц сан. Я туркашна, уьш а бу туркаш тӀе болх беш, беш бу чӀогӀа жуьгтий ца бийш, да? Аслан, ма вайца бала бац кху Америкехь. Цу гӀаьскхашна вайца болчул балан 5% кху Америкехь бала балахьарий, вай тоххара маьрша хир дара, нохчашна цхьа тардина цу гӀаьскхаша. Нохчашна цхьа тардина цу гӀаьскхаша. Московия будет свободна от своих колоний. Для кого-то это так. Да, иштта ду иза. Но вай Американ и ма дуй вай хӀинца движение яр, вай кхайкхам бар, вай довзийтар, вай ветряной мельничан чу идар, дӀагайта, вай ду шуна, хӀе, тхо долуш ду шуна, цхьаммо дан дезаш ду хӀара. Муха дӀакхайкхадина, тхо ду шуна, хӀе, тхо ма де, тхох террористаш ма де, исламисташ ма де, каратисташ ма де. Тхо простой нах ду, тхо обычный нах ду, тхо тхайн махка, тхайн мохк, тхайн латта долуш нах ду бохуш. Иштта и кхайкхам бан безаш ду вай. Ма кхайкхабе боху кхара. Просто и байракх хьалтоьхча, и уже ца мега кхарна. Валлахь, и суна хиънехьарий, царна иштта и новкъа ю, ас и до того хьалхе хьалтоьхна хир яра ас иза. Просто леш бу-кх уьш и байракх бахьана. Туркашна бохкабелларш а бу леш, гӀаскхашна бохкабелларш а бу леш. Просто царна ца еза, они хотят своё влияние. А мы говорим, нам интересно тхайн пайдехь дерг, тхайна выгодно, тхайн къоман выгодно дерг. Туркашца хилахь вай цкъа гӀаскхашна суд йийр яц, потому что туркашна интересно хир дац, и американцаш, да, добиться, да, и хир ду. А для того, чтобы добиться до того, достучаться для американцев, вай массара дош ала деза. Массара аватарка тӀе байракх хӀотто еза, комментарий язъе еза, массанхьа поддержка еза, дийца деза иза, вежарий, йижарий. Просто это важно. Важно. Суна цхьаммо гӀо дийр ду аьлла цаьрга делла гаранти яц шуна. Я просто иду, СЦС ма бахара, сайн ветряной мельницан чу уьдуш ву со. Суна ца хаьа шуна кхунах хӀун хир ду. Но я делаю, что я могу. Сан карахь дерг, сайн хьекъал дерг, сайгахь кхин таро яц, я хьекъал дац. Сайга далуш дерг деш ву. Всё. И Дела ву гуш, шу шадерш свидетельш хир ду кху хӀуманна. Цкъа цхьана меттехь сайна юхаваьлла меттиг битина, я царна цхьанна зудал хьовзадина, я царна хаза товш дош аьлла, сайна, сан цара вуьтур ву-кх со кхара, къаьлла къахетам бийр бу-кх аса хӀара алахь, я хӀара да аьлла. Цхьа меттехь, цхьана дешна тӀехь аьллехь, шу шавега теша а ву-кх. Никогда сайна юхаваьлла меттиг буьтуш, я юхаваьлла, юхавер волуш дина къамел ма дац. Ну, гучунна гу хӀара, ца гучунна гур а дац, кхара дац. Иштта хӀума ду. Легче на евреев свалить. Да, Тони, конечно, евреи же не приедут морду бить, да? Цундела болтать дан атта ду. Да. Да, ца, да, ну, ва. Диканиг хир ду нохчий, диканиг хир ду шуна, валла. Дикане вай сатуьйсур ду. А так, результат от Аллаха. Тахана вай 80 тысяч тӀе хьалавала везаш вара вай. Но нохчийн маттахь ю вай, чё-то вы не активный сегодня, тахана хьалавер вац вай, хьахетарехь, 80 тысяч тӀе. Подписчик. Сан уже яздина текст а ма ю, уже лондонский стадион ма ю, ас уже определить дина. 80 тысяч вай ма хилла. Керла чу веана цхьа 200 тахана подписаться дина. Ша вега марша вогӀийла, керла тӀевеанарг а, керла чу вогӀун верг а. Стрим дӀаяьлча, кхин подписываться до аша, цундела, ну, дӀаяьлча бохург ду видео, хьажа буьйлабелча хьуьйжаш, дӀачекхйоккхур ю аша. Иштта хьал ду-кх шуна, короче. Ты идёшь вслепую, но есть прямой путь, не хочешь по ней пойти. Аарон, и хӀун путь бу ахь буьйцург? Ас хӀинца хьоьга дош ло кху, хьо чу а ваьлла, хьо вистхилахь, ахь и путь буьйцуш. Я иду вслепую, дела, ну, суна бу бакъдерг дийча, ас цхьа жиммал бакъдерг дийча, нохчи ма вуй, цхьа жимма, цхьа кардинально дӀахаьдда ду ас, дац. Дац, цхьа а вац олий. Ву дера, суна гӀо деш нах бу, совет луш нах бу, сох дог лаш нах бу, доӀа деш нах бу сох, дуккха дера бу. Просто вслепую бохург ду, цхьанна дӀакхета мара, шадерг ма ца далой, нахана объяснить, шадерг нахана ца хаьа. Цундела хуьлу. А так, иштта бохург ду со вслепую. Цундела гӀалаташ хуьлу аьлла гӀерта со, а хӀун путь бу, прямой путь буьйцург, не хочешь по нему пойти. ХӀун путь бу иза? Хочу дера. Ну, я сказал, вслепую я иду, на ощупь иду, я это каждый раз говорил. Просто буьйцург хӀун прямой путь бу аьлла, хьан чу валан, давай хьо вистхуьлуьйту вай. ХӀинца жуьгтийн цӀе а ю Аарон. ТӀаккха ас дуьйцучунна цхьа реза воцуш волчух тера а хийца суна, ну, вроде бы, гӀиллакхах ца ву хьо. ТӀаккха со хьоьца вухур вац гӀиллакхах. Хьан чу валан, тӀаккха хьан дийца? ХӀун прямой путь бу ахь буьйцург хӀинца, советчикаш дукха ду вай? Кто готов, ден? Давай, хьо чу волуш вуй или опять сливаемся, ден? Салам, Блад. Валерий, шалом. Всё, да? ДӀаделларий, Арон? Хьо чу волуш вац вуй? Хьо чу волуш валахь, со вистхуьлуьйту. У тебя уникальная возможность, ден. Я не хочу в эфир. Вот и всё. И ду-кх шадерг прямой путь буьйцахь, шадерг дуьйцахь. Цхьа теоретикаш ду-кх шу, да, советчикаш ду шу. А хӀун до аша? Ва, сийна цӀарах вай къам керчъеш ду нах. А дан хӀун до вай? Алиша, хьо хьуна эфире вала ца лаьа, хьан цӀахь гергара нах хир бу, хьо ларвала веза, шадерг а ду. ХӀун до вай? ХӀун пурт бу ахь буьйцург хотя бы, и хьан ала йиш ю я? Хьала? Хьала? Всё хорошо, Валер, всё хорошо. Так, хӀорш. Короче, да, Асланбек уходит в баню на всякий случай, да? На всякий случай, на всякий случай. ХӀун хилар цунах? Мича вахаро? Арон, мича вахаро? Хьо мила ву? Возвратиться к своим корням. Так я у своих корней, со сайн корнешах дӀакъаьсташ ву со, ахь хӀун дуьйцу? Дуюн Ян, Дуюн Ян никег вуй. Хьо Нохчийчохь вар ма дийцара. Ма дийцара, ма дийцийша аш. Ма дийцийша дукха дагӀаш. Шаьш Нохчийчохь хилар. Тхуна хаьа шуна, аша сатуьйсий хаьа шуна. Кху арахь болчарел а чӀогӀа цу цӀа Ӏачара сатуьйсий хаьа шуна. ЦӀера кхуза, цӀера веддаг кхуза хьакхаьччага хӀох оле, доккха ша а доккха са а доккхе. ТӀаккха хӀун ду хьо ширди хилча? Тайпан ширди ву боху. Ширди хилча, без очереди чу вита моьтту хьал, араниг вистхила гӀерташ волу со. ТӀаккха цуьнан цхьа позици яра, хьал дуьйна, тӀаккха чу волуш язъян суна хьо йиц бен войш вац. Цундела, аранах боху хьовсий вай. Так. Цкъа ширди ву тов. Валла, ширди къонахий ма бу. Молодциш ма бу. Ну, просто хьо ширди вара вайша ма вац, хьал аран ву вайшин жоп дала дезаш ца. Аран ву боху вай. Аран бакъдерг светиться дан йиш йолуш вац. Суна вайза хьо боху. Вай, ву дика ду вовзахь. Я хӀун ду вайшимма, со вайзар аьлла? Аранна хӀун боху хьовсий? Чу валийта, вистхилийта боху, может, полезно. Ош вовшан поддержка еш хуьлу, ош чу а боху, со шайн отдельно ву кхеран дац. Всё внимание на меня. ТӀаккха чу а боху, вовшан поддержка йо. Вай ца еш йолу вовшан поддержка йо, цара мел чӀогӀа йо хаьа шуна. Вай боху, аса, комментареш язъеш, светиться ца до-кх вай. Аслан, пусти его в эфир. А, хьо бий, Аарон, хьо бий, только ты, дийон. Хьоьга луш ду вай дош, хьо ву кхуза цхьа прямой путь, цхьа путь юьйцуш. И путь йийцийша суна, йовзийтийша, валла, хаза а хеташ, гӀалачу кӀезиг довлийтар дара ас сайгара. С удовольствием. Давайте, парни, дийон. Социальный, муха вац сайн улла, хьо ма вара кху чохь законно поддержка еш волуш, гӀаскхашна болчарна, хьо вара я ник сан, ник распространённый ю а. Скажу с юмором, бо, мы ждём дронов от Украины, как в Зимбабве ждут дождей, бо. Окъуша Нохчийчохь ву бо. Ахьмад, путь там бац а буьйцург бу дера. Со сайн къомаца ву бо, Сайфуллас. Сан къомаца ма, иза массара а олуш, иза такой приём ю шу иза. Да, со къомаца ву, со сайн, хӀунда со къам лардеш ву олуш. ТӀаккха, муха лардеш ву иза? Къомаца ву бохург хӀун ду? А? Россица хилар, кадыровец хилар, ФСБ-ца хилар, ГРУ-ца хилар, къам лардеш хетий хьуна? ТӀом саца а бина, нах спасти а бина, вукъаьхьа де а дина, Дубай йина бохуш, дац, сказкаш чӀогӀа ма дуьйцу аша. Иза муха ву нохчийн къомаца? Я просто хьо за русских ву дац? Ду козырный дош, ду, юзер. Совершенно верно. Совершенно верно, дац. Ну ладно, Сайфулла, ладно, настаивать доккхо хӀинца гӀаскхаш цу вац хуур ду вайн, со бане кхуьн канал хӀу я хьош со дац. Хьош дац чӀогӀа. Муха хьожур кху собар делаш, Сайфулла канале хьажа гӀертар со. Кхуьн 333, 7000 подписчик волу шарон, короче. Матёрый, короче, шишани ву шун. Ца вуьйца со, давах. Хьо, короче, матёрый профессионал суна тӀе а йоху, пиар йой, дац, у, шайн балш йош, дац, ца веза суна, навлула. Я лично молюсь за тебя, Аслан, боху чечен. Алла реза хуьйлон, Дела реза хуьйлон. И дукха суна шуьгара оьшург. В первую очередь, дац. Маш войла, Мустан. Маш войла. Ца уьйцу ас Сайфулла, дӀавала, короче. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Аллахьан цӀерца лар локху со шух бохург вуй. Дела, хьо аттам ду. И аьлла дац генавалар. Правильно работаете, парни, бохуш дац. Как вы относитесь к американским базам по всему миру? Это же такой же империализм, как и российский, говорит Александр Алгоу. Я очень положительно отношусь к американским базам. Я очень надеюсь, что эти базы не закончатся с тем, что имеется, и обязательно в моей Чеченской Республике Ичкерия будет на Кавказе американская натовская база. Я на это очень рассчитываю, чтобы фашистская русня больше не сунулась к нам. И ни турки не сунулись, ни и персы не сунулись. Чтобы мы могли 100 лет, хотя бы 100 лет на нашей территории не было войны, и мы жили, созидали и процветали во всем мире. И стали лучшими союзниками на Кавказе для Соединенных Штатов Америки. Очень на это рассчитываю, да? Очень, да? Поддержка еш ма ву со. Хаьа суна-м, Аллахьан цӀарца лар локху со шух. Хаьа суна-м. Цхьа хӀума ца боху ас. А, салам дерчу салам Ӏа ца ийцира ас, ва алейкум салам. У нас только будет база ВВС США из F-30 и А-20 и F-22, бо СЦ. Цхьа секретная информация. А если удалить моя. Я уже еш велар со, а бех ма бела. Я только за, дац, абсолютно, полностью со за ву-кх, дац. Любой хӀуманна со за ву-кх, фашистский русня дӀа а яхча, вай оцу гӀаскхашна вайна байъина болу нахана тӀехь суд йича, оцу гӀаскхашца мел верг, кхин Ӏедале вай ца ваийтича. Мел хилларг вуй, кхин Ӏедале вай ца ваийтича. И всё, суна кхин хӀума ца оьшу шуна. Со просто чу а вахана, цул тӀаьхьа дӀавижар волуш ву-кх, дац. Ас полностью шуна дӀалокхуш шадерг. Аарон ушёл как табор в небо. Да, Аарон къайлавелла вай. А, ясно. Ну, главное, секретная информация ца хилча, а лучше, потому что уже эфире, ладно. Ты поддерживаешь уничтожение Газы, тебе не стыдно сидеть под этим флагом? Мне не только не стыдно, я горжусь этим флагом, горжусь, горжусь, говорит, как мне может быть стыдно? Мой чеченский флаг и супер крутой американский флаг. Понимаешь, как я могу им гордиться, как мне должно быть стыдно? Это круто, да? Это лучший флаг на земле. И мы, чеченцы, за США, да. Не так, как вы сделали, уничтожив, обманув, запугав, там, взяли, там. Но, кстати говоря, есть такое правило, смотрите. Международное право юкъахь, если оккупировать йой цхьа территория, оккупировать цхьа латта хьалоций, и хьалаьцча хенахь цигара нах арми бига йиш яц. Международное право тӀехь конвенция ю иза. Более того, даже царна лаа ца лууш, насильно, не военная служба, а военныйчарна обслуживать беш, даже цига эца йиш яц. Хиди шу? А хӀинца хьовсалаш. Украина, Запад, Германия, Франция, все остальные страны. Вай часть России ду аьлла. ТӀаккха Россию вай насильно тӀам тӀе арми дӀадига кхин болх а ца битан, гӀелбин, кӀел а битан, чуьра нах дӀакхуьйлуш. Хьайн чуьра нах дӀа ца бигит цхьаъ, цу юкъе дӀалур-кх, цу структураш юкъе оле. Иштта и система яр-кх цара выстроить йина. И это не нарушение закона получается, потому что дуьне, ну, массара часть России ю ма боху, значит, цара уьш дӀабига йиш ю, вербовать бан йиш ю, там, склонять бан йиш ю, шайн арми уьш дӀабига. А это преступление. ХӀинца и шаьш дӀабига аьлла болу, шаьш магитан долу, вай Россия ду аьлла болу, дӀабиган болу шайн арми юкъе, гӀаьскхи арми юкъе дӀабиган ма вай, нохчий бу бохуш берш. Уьш хӀинца Украинин бале бойла, цул хьалха Грузин бале бойла, кхуза Европехь хӀинца теракташ еш, нах бойуш, буьйлабелла а, церан агентура ма ю, теракт еш верг цхьа саг бен вац. Цхьа полезный идиот ду, использовать вина, чухохкана верг. Сотни, если не тысячи людей ву цигахь гондахь лаьтташ, цу цхьана сагана и задействовать вина, использовать веш. Подготовить веш, дӀавуьгуш, вести веш, там, шадерг, шадерг, ю къайладоккхуш, следаш, шайн уьш дӀакъайлайохуш, лелийла болу. И вот таким вот образом шаьш йина йолу шайн политика юй, шайна ущерб хила. Представьте, дайш? Сами, вот если политики неграмотные, аморальные, лицемерные, циничные, этот народ рано или поздно заплатит кровью за вот этих политиков. ЦӀийца тахана Украину кхечара уже мах охьабуьллуш бу. Кхин чӀогӀа гена дала мегаш а ду. ЧӀогӀа дика дӀадуьйцуш ду хӀара, да, дика самслуш дика дӀадуьйцуш, да. Ну, я думаю, немножко ещё русне осталось, да, цул тӀаьхьа дӀахьокхур яра уьш. Удар еш хенахь дуй, нокаутирующий удар йийр йолуш ю, да. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цундела вот как получилось, когда вы нарушаете международное право, аша и нах бига безаш боцуш, арми дӀабуьгуьйту аша, ну, гӀулч зима дац и тахана, арми дӀавоьдуш хилча, кхин болх бац, хьо тӀам тӀе балха воьдуш хилча, хьо тӀам тӀе воьдуш вац, хьо балха воьдуш ву, там, 30, 40, 50 тысяч зарплата а оьцуш. И думаешь, со нормально вехаш ву, хьажа, кху гӀаьскхаша чӀогӀа дика ма лело со, хьажа, тапча а елла суна, машен а елла суна, пенси а хир ду суна. Ну, нормально ву вроде, хьажа, гӀаьскхаша ма чӀогӀа везаш хилла, хьажа, цхьаъ дӀа а бахана цига Европе, кхечанхьа, тхо ца дезаш, гӀаьскхашца вай Ӏе ца дуьтуш. ГӀаьскхаш деш ву ма дац бохуш. А кечъеш, иштта уьстагӀ бу иза бузбеш, кхиъ беш, дац, юха цӀарах кхосса. Иштта буза бойла чукхуьссу. ТӀаккха уьш арми хьаэца бакъо яцара России. Она оккупировала. Оха Западна доьналла тоьънехьара боьршал дуй, мо Хосюртарча борш, жим борш балахьара дац, и боршал царна тоьънехьара дац, цара и нах оккупировать бина государство аьлча, гӀаьскхаший вай арми дига йиш хир яцара, вай шайн полици хьаэца йиш хир яцара, нарушение хир яра иза. Нарушение международных конвенций. ТӀаккха вай угроза хир яцара, кху Европан хир яцара, Грузин хир яцара, Украинан хир яцара. Кхара шаьш дина ду, украинский политикаш дина ду, хӀинца вай нохчий выдавать бийр бу шуна. Вай-м бац уьш, гӀаьскхашна бохка а белла, церан арми бахана болу. Ма гӀолаш бохуш лаьтташехь. В общем, дурак шер, мы сейчас заработаем, соьгахь стечкин хир ю, со крутой хир ву аьлла дӀабахана. Дийна бисахьа, уьш ша берш сдавать бийр болуш. Уже беш бу шуна. Вот запомните мои слова. Цара уже чукхуьйсуш ю шуна и видеош. Обратить делаешь внимание, никогда гина бац шуна и нах шуна. Никогда юьхьанаш гойтуш яц шуна. Это вообще-то нужно скрывать. Шен юьхь гайта йиш яц. А хӀинца уже на расход бохуьйтуш бу, и их, они сами себя сдают. Сами себя. Давай снимать. Юхавала меттиг ца хилийта. Плюс сразу публиковать еш ю. Всё, хӀара Вася, короче, хӀара Махьмуди, хӀара Идриси, хӀара наьдинаги. ХӀорш ша берш суде еш бу. И ду шуна вайн деш дерг цара. И ду шуна вайн деш дерг. Вай хьекъал ца тоархи, вай Ӏовдал хилари ду ша дерг. Ну, окхеран лицемерие, подлость ю. Так, хӀун де боху ахь соьга? Эл, цхьа хӀун яа динарг, да, ца ваккха, просто шайга забить дина кхо. Ара. ду-кх шу. Махмуд Аббас. Друг России, конечно. Да, кхийтар со эс ца, цо стюрете. На семь губерний распадётся, ещё ребёнком слышал, как наши старики говорили: всё, что не сказали, всё я видел. Ну, бакъдерг дийцича, суна ца гина, старикеш дуьйцург дац. И тоже цхьа ГБшный цхьа сходка, цхьа пропаганда хета суна. Муьлха киншка яра суна дага ца догӀу, по-моему, «Народоубийство в СССР» ю моьтту суна. Автарханов, Абдурахман Автарханов бохуш ву-кх вай цхьа профессор хилла волу. Дала гечдойла цунна. Цо яздина и цхьа жайна ду, цу тӀехь яздина ду, вай цу хенахь хӀинца санна бежанаш дӀабойла, арабойла, дукха ца хилла, дӀабахана хилла тӀаккха. Тапа Чермоевий, там, третий, десятый, цхьа накъост, там, нах хилла. Церан цигара кехаташ кхоьхийта бохуш, английский разведкано кехаташ кхоьхийта бохуша, КГБ, ну, хӀинца санна, яржеш разный писулькаш хилла. ТӀаккха Абдурахман Автархановс цу тӀехь шен киншки тӀехь боху: до того они убедили сами себя и вообще окружающих, юха шаьш тешша уьш, что вай ингалс пачхьалкхе карагӀур ду аьлла. И киншка, по-моему, 50-й годашкахь яздина иза, 50-й годашкахь. Шаьш и запискаш яздеш, Англера хӀун аьлла динарг тоьпаш яхьара, юха гӀалгӀашна дина цхьа случай юьйцу цо цу тӀехь. Японский цхьа императоро бахкийтина цхьа хӀун аьлла динарш бу, олий, буряташ хуьлу я калмыкаш, буряташ хуьлу моьтту суна, я якуташ или буряташ, по-моему, буряты. И вогӀий, переводчик волуш, с бурятского типа, с японского перевод йо бохуш, гӀалгӀай хьала гулбой, более пассионарный, цхьа шайн къоман дай берш. Хьала гулбой, царна тоьпаш лой, английский винтовкаш лой, ахчанаш лой, сигнал ма хиллинехь, там, японский императоро хьалагӀовтта ма аьллинехь, хьалагӀовтта дезар ду вай, Россин дуьхьал шаьш латахеташ ду, оха аша кхузахь гӀо дан деза тхуна аьлла. Короче, и шавег выявить вай, шавег уьш дӀалахьбо, уьш сразу чу бухкуш расстреливать бо. Юха церан семья чуьра, церан доттагӀий, церан бойза, ну, как обычно, бойзаш, безаш. Юха цӀа а боьлхуш, церан къахаьгахь топ карийна, топ шаьш ца еллачарна, английский винтовкаш ю. И винтовкаш ца елларш, шайца дӀа а гӀуш и винтовкаш, винтовка ма ю, кхузам хьалавоккхуш, Сибирь, на расстрел, иштта и гӀалгӀаш зачистить бина цара. Пассионараш буй, пассионараш. Я хочу сказать, цара иштта лелийна иза, вай английский разведки дуй, хӀун аьлла динарг дуй бохуш, и хӀумаш дуьйцуша. Цу хенахь дуьйцу, ингал пачхьалкхе карагӀур дуй бохуш дуьйцуш ду бо, Абдурахман Автархановс боху, шена ца хаьа, и мичара ду. Но то, что оцу гӀаскхашкара точно дуй, иза хаьа шена, и цара уже до того дийцина, шаьш уже тешна цунах боху. Шаьш придумывать деш, шаьш тесна. Цундела дуккха хӀумаш вайн чу кхуьйсуш дерг, хьал цхьа устаз, цхьа нах лелаш вуй, хӀинца интернет ю вайн, ни один адекватный саг тешар волуш саг вац-кх. Устаз цхьа нах пустынешкахула, Африкашкахула, цхьа нах джунглешкахула лелаш ву, дин даржа деш, им дуьллича нахе. А интернет яц, вайн и вуьйцуш ца хеза почему-то, цкъа вайн цхьа одноклассникаш яц, там, Facebook яц, ВКонтакте яц, Россия хилча, цигашхула чу ваьлла, Telegram яц, цуьнан кхечара, къа хезаш вац вайн. Ал да, Ингушетияра Хьамзат Чумаков хеза вайн, Салахь Межиев хеза вайн, а вот Киши Хьажа, Кунт Хьажа, уьш ца хеза вайн. Иштта чу кхуьйсуш сказкаш ду уьш. Для наивных людей, для дезинформации, для обмана. Цундела и хьал ацеран карагӀур дуй, окхеран карагӀур дуй бохуш долу хӀума цхьа бух болуш ду аьлла ца хета суна. Вай бух болуш ду аьлла ца хета суна. Вай цхьаьний карагӀур дац, вай маьрша хир долуш ду. Просто кху дуьнен чохь англо-американский цивилизаци ю. Иза уггар мощный ю таханлерчу дийнахь. Цу мощнейший, цу цивилизацин вай союзникаш хила дӀадаха деза. Я хьал цхьа Турци, хӀинца Русня санна, я Турцина церан цхьа тӀелатеш йолу, хьал магнитик санна, тӀехь тӀелатина, иштта цаьрца тӀаьхьа довла дела деза. Цара вай гӀуллакхаш дуьйцур долуш, церан мотт Ӏамбина. Вай цул а дуьнен чохь буьйцуш болу английский мотт Ӏамбина. Вай нохчий английский болуш дехар ду. Нохчий турецкий, юха английский Ӏамбеш ду. Зачем нам это нужно? Вай самодостаточный, серьёзный, кхиъна даьлла, шира къам ду, шира наци ю кхиъна яьлла. Поэтому вай, мне кажется, вайгахь хьекъал ду, доьналла ду, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума ду. Видишь, ша долу хӀума вайн долуш ду для того, чтобы мы могли развиваться, идти с высоко поднятой головой, дац. Дела реза хуьлда шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала мукъалахь кхана гӀазкхийн маттахь стрим хир ю, из русский терроризм более подробно на русском языке юьйцур ю вай. Шуна массарна а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къам а Дала Ӏалашдойла. Шаьш генералаш хилар диц ма делаш, шаьш пехотинцаш доций, дӀагӀалаш. Вай генералаш ду шуна Дала мукъалахь, хир а ду шуна. Шадерг Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, АллахӀ Дала Америка латта йойла-кх вайна. Дала вайна муьтӀахь йойла-кх иза. Ӏадика йойла, массеран а буьйса декъала йойла, марша Ӏойла.